เฮ้ยเอาว่ะเขาไม่ลงตำแหน่งคืน เดี๋ยวนะ แต่เราจะให้แต่เนื่องจากวันนี้เป็นนี่เป็นไลฟ์ที่2ของวันใช่ไหมแป๊บนึงนะเราเปลี่ยนเป็นปักหมุดแทนแล้วกันโอเค ฝั่ง YouTube อ่ะ You call that evidence? It's not I heard they convincing were at all. lovers turned enemies. Sounds like we're in for quite a show. That's Neither are impossible. There's that much, Mora? No way is it all clean. สวัสดีตอนเย็นครับ สวัสดีรอบ2 วัน Passion, Schadenfreude, indignation, terror. จบไปแล้วกับเควสหลัก Emotions burst 8 forth from ห the รือ 9 depths ชั่ว of โมง the heart and surround their host like a dense fog. ถือว่าสั้นกว่านะ แต่ว่าเรื่องช่วงท้ายๆคือรู้สึกเปรี้ยตึงเปรี้ยผมเล่นไป7 ชั่วโมงใช่ไหมผมจะเทียบกับพาร์ทแรกที่เล่นไปเกือบ10 ชั่วโมงอะหมายถึงบทฉาก1กับฉาก2ใช่ไหมอันนั้นแบบ จริงๆอาจจะไม่พูดถึงให้ลงไปเล่นเองแล้วกันกับบท3 บท 4ฉาก3 ฉาก 4 แต่เราตอนนี้จะเข้า You got everything Quest ready before the Neuvillette lights ever went out. But I was best friends with the victim. Except you secretly hated each other after what happened 5 hours ago. Rotten to the core. There's no use in hiding. ต้องไปแจ้งเตือนใหม่แล้วมั้งเผื่อเปิดโหมดไอ้นี้ไหมปะเปิดโหมดเครื่องบิน ไม่ They ได้ say let justice run down like water. Water is both the origin and the denouement. Somewhere between the raucous spectacle of the court and the cold rationality of the legal code, something has gone awry. You who were born with original sin, go forth and search for the long-buried truth before all is lost beneath the waves. I will use the past to judge the future. ชอบเพลงนี้เลยตรงนี้มากเลยโคตรเท่ In the end, the countless rivers of emotion shall flow into one, and the tumult shall give way to lasting peace. ต้นโซปะ Is the trial over already? My dear Eudix, I must remind you. No My dear trial can be Eudix. sufficiently dramatic if it is too short. You are right, Lady Farina. But this is not the end. Merely a prelude for what is to come. มังกรไม่ตัวนางใช่แต่ถ้าบ้านเราก็เรียกนางหรือเปล่า มังกรน้ำมีเฮ้ยจูแซบสวัสดีวันนั้นมันทองขนาดนั้นวะจูแซบแก้เลยแก้ผ้าเถียวใจเย็นแก้ผ้าอะไรวันนี้ไม่แก้ผ้า วันนี้มาแก้เควสเห็นชื่อในช่องแชทแล้วแบบทำไมมันทองขนาดนั้นวะอ่ะใครยังไม่เล่นเควสเราต้องการหลบสปอยลุงน่าจะให้เวลาแป๊บหนึ่งเพราะว่าน้อยก็ยังไม่ได้ทำเควสประจำวัน โอ้ my god เลซินระเบิดจังหวะนี้ยังหลบสปอยอยู่เดี๋ยวผมขอเคลียร์เลซินแป๊บหนึ่งแต่เควสหลักเล่นไปแล้วบทฉาก3กับฉาก4สุดที่7 ชั่วโมงไม่ถึง10 ชั่วโมงว่ะ อย่าเลยแต่แค่นี้ก็นานแล้วหรือเปล่าก็ตกประมาณเควสละ3 ชั่วโมงครึ่งวะถ้าแบบหารเฉลี่ยอาจารย์ดูนิดส่งอะไรมาอุ้ยไม่ได้มันต้องแก้เควสมันนี่ไม่แก้ผ้าเลยจูแซบมันแก้ผ้าเลยแก้ผ้าเดี๋ยวนี้ก็โดนแบนดีใคร
ให้ส่งอะไรมาเฮ้ยมีคนอวดฟู่เฉินใส่อาจารย์เดี๋ยวจะโดนตีผมก็อยากได้ผมกำลังกดอยู่อวดทั้งน้ำตาครับไม่รุนเลทแต่ไม่ได้ตั้งใจกดตู้นี้มันตึด จบละ ไม่ได้ตั้งใจแต่น้องเก่งนะน้องเป็นตัวรถที่ดีต้องดีใจไม่โดนเชื่อหนูเรียนมาก็จริงดิไม่ได้จูไม่ได้อดทนทีหน้าฮึบหรือลุงนัทควรจะลาออกจากทวิสแล้วไปเปิดโอลิแฟนวะอะไรวะเนี่ยเศร้าจัง เราประกาศแกรดแล้วก็บอกว่าไปทำโอลิแฟนแล้วได้ไหมแบบเงินมันไม่พอ ดาเมจแบบแย่มากเดี๋ยวก่อน ไหนอยากดูดิ โอ้อันนี้C2เหรอ C2ที่บอกว่าดาเมจเอ้ยใช่ไอ้ลูกบอลน้ำจะเคลื่อนที่ช้าลง คือต้องเป็น Z เหรอผมถามจริงผมไม่เข้าใจ นี่เดี๋ยวจะให้ดูคือแบบตอนแรกก็ไม่เคยกัดก็ไม่ได้อ่านกลุ่มนั้นแต่พอแบบวันนี้ได้อันที่2มาก็แบบตั้งงานความเร็วการเคลื่อนที่ของฟองน้ำจาก rising water จะลดลง 30% ที่ระยะเวลาต่อเนื่องจะเพิ่มขึ้นอีก3 วิคือแบบ คือถ้าเป็นแบบปกติทุกคนจะสังเกตว่ามันเคลื่อนที่แบบสุดแมปเร็วมาก เราต้องได้ G2 มาเพื่อทำให้มันช้าลงเนื้อให้มันช้าลงแบบปวดหัว อะไรก็ไม่รู้แบบทำจริงอันนี้คือ G2 เหรอคือถ้าแบบทำให้มันช้าตั้งแต่ C0 แบบเนี้ยแล้วก็แบบมาเพิ่มแบบเขียนว่า C2 เพิ่มเวลาให้มันยาวนานขึ้นอีก3 วิเนี่ยจะดูดีมากกว่าอยู่ นี่ก็มาบอกว่าอ๋อเดี๋ยว C2 เราทำให้มันขึ้นที่ช้าลงแล้วแบบน่าเกลียดมาก เราไม่ได้ ก็จะบอกว่ามันมีปัญหาตั้งแต่ C0 แย่มากตอนแรกก็ตกใจว่าทำไมมันปกติส่วนใหญ่ การอัพหรืออัพเลเวลหรือปลดดาวพวกเนี้ยทุกอย่างมันจะเร็วขึ้นหรือแบบคูลดาวน์แบบน้อยลงระยะเวลานานขึ้นแบบลดความเร็วแบบอะไรวะ อ๋อลูกโป่งน้ำคนนั้นจะวิ่งช้าขึ้นเพื่อให้โดนมอนได้เยอะขึ้นแบบปวดหัวแต่กดผิดตู้ใช่ไหมคุณจันดาร์กโอนะไม่ร้องไห้นะคุณลูกศิษย์สู้ๆนะผู้ชวนนะดีนะปั้นไปเถอะ เฮ้ย C2 จริงๆคือทุกคนน่าจะ C2 กันไปแล้วหรือเปล่าเพราะว่าถ้าคนที่ไปเก็บอัพเสาปวดเสาก็น่าจะได้ C2 กันนานละโอ้อะไรเนี่ยใช่น้องเก่งแต่น้องยังการันตีเจ้าเอ้ายังการันตีเจ้ายนจันทราเจ้ายนจันทราออกจากตู้ไปแล้วไม่ใช่หรอไม่ยังการันตีเลยเราเปิดได้ดีหมันน้ำแข็งครึ่งหลังอุ้ยขอให้ได้เจ้ายนจันทราน่าจะรีรันปีหน้านะเอาฟูชนไปใช้ก่อนนะ น่าจะรีรันปีหน้านะโอ้นะเดี๋ยวนะแล้วถ้าที่บอกว่าการันตีเจ้ายนจันทราคือจะเก็บรอปีหน้าเลยเหรอมันนานไปหรือเปล่าแต่ผมเห็นดริปอาร์เจนติแล้วผมแบบว้าวนั่นคืออาร์เจนติผมแบบตื่นเต้นใช่ดริปไหมวะมันดริปหรือลีกลุงนัทพูดออกมาลุงนัทลุงไปเจออะไรมา ผมไปเช็คหนึ่งนะผมไปเช็คหนึ่งว่าผมพูดอะไรไปสรุปลุงนัทสรุปเขาปล่อยอาร์เจนติยังหรือเขายังไม่ปล่อยหรือเขาปล่อยแล้วหรือเขายังไม่ปล่อยเดี๋ยวที่ผมไปเจอมาคืออะไร
จ๊จะเข้ามาใกล้ๆมาโอ้เจ๊ดาเมจทำไมมันน่าเกลียดจังเลยวะ มันไม่ขี้ผมเศร้าใจแล้วใครบอกเอาแค่ E0S1 อ่ะไปถึงใครอะไรคือ E0S1 ผมอยากได้แค่ฟูฉวนเฉยๆผมไม่ได้จะเอา S1 ผมเอาแค่ฟูฉวนเฉยๆแต่ยังไม่ได้อ่ะไปคาเฟ่สิดีกว่าแอบไปทำเควสชื่อเสียงได้ปะ อัปปี้สวิตตอนเย็นของกินของทางดาวไม่ใช่ของ Impact Third ลงแล้ว ลงไปแล้วคะแนนน่าจะไม่ตกมั้งนะเราเปิดเจ้ายนอันนี้คือเจ้ายนหรือเจ้ายนเอาใหม่สิจริงยวนเหรอ E2S2 เริ่มตั้งแต่ปีนี้แหละจะอยู่จนกว่าจะมีตัวละครที่ชอบเป็นพิเศษมาเพิ่มตะกี้ไม่ทำอะไรวะโอเคขอให้โชคดีละกันกว่าตู้จะดีแล้วน่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยอะเราต้องไปทำเควสมะขอไปดูเควสคุยก่อนละกันเผื่อมีอะไรผมเห็นอันเซนติจากไหนลุงนัดนี่ไงดิฟอาร์เจนติ อาร์เจนติแบบอาร์เจนติคนที่ผมว่าจะต้องกดอะเป็นปัญญากายภาพใช่ไหมแอบอ่านได้ไหม แอบอ่านแล้วกันแล้วแอบแทรกขึ้นตรงนี้แล้วกันขึ้นมาขึ้นที่รู้ข้าพเจ้าลืมลงบิสของใครไปหาพี่มีแป๊บอุ้ยโชคดีนะอบิสของใครกำลังจะรีในอีก2 ชั่วโมงในที่สุดเขาก็ออกอาร์ต ผมกากเลือด เป็นปัญญากายภาพผมไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมแต่ผมว่าปัญญาจะไม่โดนบูบี้อีกจริงๆปัญญา5 ดาวก็ไม่แย่นะแต่ละตัวหรือเปล่าวะแบบจริงหยวนกับใครนะจริงหยวนกับฮิเมโกะที่ตอนแรกดีใจว่าออกมาจากตู้ไหนวะรูเลตจากตู้จริงหยวนใช่ไหมมาคู่กันกับจริงหยวนใน10 โลอุตส่าห์ดีใจแบบหุ้ยได้มาสุดท้ายก็ไม่ได้ปั้นปล่อย70ไว้เศร้ายังหาโอกาสกลับไปปั้นอยู่มั้งฉันขอใช้กุหลาบดอกนี้แทนคำทักทายจากใจอัศวินคลาสสิกของอัศวินแห่งความงามนิสัยที่เที่ยงตรงเปิดเผยและสูงส่งของเขาทำให้ผู้คนต่างเคารพนับถือเขาท่องไปในจักรวาลเพียงลำพังเพื่อเดินทางตามเส้นทางของความงามอย่างเด็ดเดี่ยวการปกป้องชื่อเสียงแห่งความงามในจักรวาลคือหน้าที่ของอาเจนติซึ่งการจะบรรลุหน้าที่นี้ต้องอาศัยความมุ่งมั่นความสามารถในการหว่านล้อมผู้คนปุ้ยไมเคิลโกใครเบื่อเอาล่ะ เพราะว่าตัวนี้ฝนจะโดน น่าจะโดนวิแอบแบบนึงผมลืมเปิดเสียงเกมเหรอผมขอโทษผมก็ว่าผมเล่นเกมตั้งนานไม่มีใครทักบอกเลยว่าผมลืมเปิดเสียงเกม So long as the audience thinks that seeing is believing, there's no limit to the number of tricks I can pull off. แสดงว่าแพทถั
ถัดไปหลังจากแพทโทปาสกับจิงริวจะเป็นอาร์เจนติ ขอแวะเควสแป๊บนึง จริงๆเควสประจำวันนะเสร็จตั้งแต่ทำเควสเนื้อเรื่องละ แต่ว่า มันนับแต้มไม่หมดเลย Hello. I'll Oi. be watching. จมเหรอ ได้เลย อีกกี่ชั่วโมง ตอนนี้ทุ่มนึงอีก2 ชั่วโมงอบิสของใครเติร์ดจะดี ลงได้เหรอ เห็นออฟไม่เข้ามาสักพักแล้ว ยังเพิ่งกลับมาเล่นใช่ไหมวอปเปอร์ฟลาเวอร์ทำสีได้เหรอ คุณทำสีเองด้วยเหรอรอบที่เราจำได้เราเอาวอปเปอร์ฟลาเวอร์ให้เขาทำสี แต่เดี๋ยวรอบนี้ผมจะกลับไปที่เมือง เดี๋ยวรอบนี้ผมจะกลับไปเอาสีที่เมือง เพราะว่ารอบที่แล้วผมอะคุยกับ NPC คนนี้ตรงๆเลย แล้วก็เอาวอปเปอร์ฟลาเวอร์เนกตาให้ แล้วก็ได้ชีเมนมา แล้วก็จบเลย แต่ผมเห็นว่าอีกรูทหนึ่งจะเป็นไง ได้เลยหนีไปลงบนบีชขอโชคดี ได้แต้มเยอะๆนะ Step on up. เกี่ยวกับสีของดิเพริสพัสดุที่หนักอึ้งสีเป็นถังเลยเหรอ อ่ะ มันก็น่าจะต้องรออีก1 วันใช่ไหม แล้วก็มาดูว่าจะได้อาชีพเป็นไหม แต่จริงๆเป็นไปได้ไหมว่าจะมีอาชีพเป็น2 อันเป็นแบบไฮฟลาเวอร์แล้วก็อันนี้ เอาเลือกได้ระหว่างจะให้วัปเปอร์เนกตากับ อันนี้ อย่าเอาสีไปเทใส่น้ำนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเข้าเควสเลยแล้วกัน หมดเวลาสปอยเลอร์ อาจารย์สงสัยมาสักพักละ แล้วชื่อคนแรกไม่เปลี่ยนเหรอ เปลี่ยนนี่อ๋อมันหลุด วันนี้มี2 คนอาจารย์ก็เลยจะขึ้นให้2 ชื่อ โทษมันเลื่อนได้มาแป๊บนึงนะ มัน อ่ะ โอเค แบบนี้แล้วกัน ขอบคุณที่เตือนครับวันนี้มีหลานพิงกี้มีเขาเดียเข้ามาตั้งแต่เช้าละนั่นก็เลยไอ้นี่ ไม่อยากเอาออก เพราะวันเนี้ย นั่งเล่นเกมตั้งแต่เช้าละอุ้ย เปิดเควสไม่ได้จะไปทำเควสชื่อเสียงใจเย็น อันนี้ปล่อยเบอร์แล้วกัน โอเค แผลเป็นที่หลงเหลือจากอดีต แล้วมีชื่อภาษาอังกฤษไหมนะจำได้ว่าเขียนไว้อยู่จำได้ว่าเขียนไว้ The remain of the past day ฮะ ใช่ นี่คือชื่อบทที่1ฉากที่1ภัยคุกคามอันคุ้นเคย ไปที่พระราชวังเมอร์โมเนีย Paimon has so many questions about his true identity. Let's go talk to him and find out. ขอโทษที่ขัดจังหวะนะไพมอน อ่ะ ขออ่านคำโปรยเควสแป๊บนึง นี่อยากเทสตัวละครด้วยผมยังไม่ได้เทสตัวละครเลย
ชาวคอนเทนต์ส่วนใหญ่มักจะมีภาพแบบนี้อยู่ในหัว ผู้พิพากษาสูงสุด เราต้องใช้คำนั้นปะอะไรนะอิวเด็กส์เหรอ ผู้พิพากษาสูงสุดนิเวเลตนั่งอยู่บนที่สูงในโรงอุปกรณ์และมอบคำพิพากษาที่น่าทึ่งบนร่างกายของเขาไร้ซึ่งร่องรอยของการเวลา และไม่มีภาระที่เรียกว่าอารมณ์ ยุติธรรมเหมือนน้ำแต่ก็เย็นชาเหมือนน้ำจะเป็นแบบนั้นจริงเหรอ เมื่อความทรงจำมาโดยไม่คาดคิดเหมือนพายุฝน คนที่ไม่แสดงอารมณ์ก็มีช่วงเวลาที่สะเทือนใจเช่นกัน ก็จะเล่นไลฟ์ตอนสอบสังคมเอ้าก็วันนี้มันหยุดอย่างที่บอกผมว่าผมก็จะไลฟ์เข้าไปเลยมะเล่นเสียงอังกฤษเหมือนเดิมเข้าเลยแล้วกันต้องแปะสปอยไหมไม่ต้องแล้วกันแค่ดูชื่อแล้วก็รู้แล้วว่า นี่ไลฟ์เควสนิวเวเลตอุ้ยอยู่กับเมลูซีล่ะ Wait, did I hear that right? Monsieur Neuvillette, are you sure you'd like to take over the case yourself? ฮะ That's right. No, but why? Technically speaking, cases like this are better left to the guards. Neuvillette, Sidine, hey there! What are you two talking about? น้องซีดีน Traveler in Paimon, please help me talk our Chief Justice out of this. He wants to investigate a case on his own. Now, this is completely unprecedented. How can we have the UDEX acting like a private detective? อิวเด็กซ์จะทำหน้าที่เป็นดีเทคทีฟเฉย คุณคิดจะเปลี่ยนอาชีพกันเหรอ งั้นฉันช่วยแนะนำนักสืบเก่งๆให้ได้นะ เฮ้ย เราต้องห้ามเขาไม่ใช่ชักชวน I trust that you'd be able to work that out with how well connected you are, but I must apologize. I do not plan on relying on anyone else's help for this matter. เฮ้ย So, what is it exactly? It sure sounds serious if it's something you've got to investigate personally. A Melusi named Kiara received a threat letter. And เมลู then? ซีนชื่อเคียร่า That is all the information I have acquired at this stage. ชื่อเหมือนยูทูบเบอร์จากคนละไลฟ์เอียนเลย I have no idea why you're so hung up over this. I've checked the schedule in advance and it seems like there aren't any trials today. So, if you insist, I have no objections. อ่ะ ไม่ขัด ถ้าท่านจะไป Thank you for understanding. I will leave a note explaining my absence on my desk. I would appreciate it if you could take it to Lady Farina. เอาไปให้ท่านฟูดิน่า She ด้วย may have no ว่าล่ะ interest in official affairs, but standard procedure dictates that I'm still responsible for reporting to her. Yes, understood. I'll come back later and deliver the note to her. พอเป็นเรื่องของเมลูซีนแล้วนิเวเลตค่อนข้างจะสนใจเป็นพิเศษ Judging from Sadine's reaction, it must be pretty rare for you to investigate stuff personally. What's so special about this case? I cannot tell you just yet, but it reminded me of certain past events. There could be complicated conflicts of interest behind all this, so I must eliminate all risks in advance. ความขัดแย้งทางผลประโยชน์เหรอ บอกรายละเอียดหน่อยได้ไหม Come on, stop being so secretive. We still have no idea what's going on. It is not my intention to keep you in the dark, but I need some time to revisit those memories and collect my thoughts. Long story short, a little more than 400 years ago, I became the Judex of Fontaine and initiated a series of institutional reforms. There were few people I could trust, but I had two subordinates who were exceptionally trustworthy and capable. เมลูซีน Carol, ชื่อ a แคโร Melusine, and Vautrin, leader of the Special Security วอ and ลทรัน Surveillance Patrol. หัวหน้าทีมลาดตระเวนพิเศ They ษ must have been amazing people to receive such high praise from you. Indeed. Unfortunately, I wasn't able to protect them. เอ้า น้องเป็นอะไร
The reforms damaged the interests of some, and the more conservative faction took advantage of Carol's identity to instigate political unrest. Ultimately, they wanted me to yield more of my power. The incident resulted in Carol taking her own life เฮ้ย and ฆ่าตัว Vautrin ตาย being exiled. ว่าท่าน From ถู then ก on, เนรเทศ I've been especially careful when dealing with cases related to Melusines. อ๋อคุณกังวลว่าเป้าหมายที่แท้จริงของคนร้ายคือคุณ ดูเหมือนว่าคนร้ายจะคิดว่าเมดูซีนเป็นจุดอ่อนของคุณนะ All Melusines used to live a secluded life away from human society. I granted their wishes when some of them, including Carol, asked me to bring them to the court of Fontaine. Many common folk believe that I share a special bond with the Melusines, and whatever they do can be traced back to me. Some of them, especially those who hold a grudge against me, exploit that belief and stir up conflict over Melusines in an attempt to lay the blame on me. I have nothing against the opinions of others, but the moment a whirlpool of conspiracy forms, it inevitably affects the innocent. เดี๋ยวนะ อะไรคือ 1.48 บวก15 วิแล้วก็ปกติไปที่3 วิเฮ้ย ไม่รู้ ต้องนับคะแนนดีอภิษอะนับคะแนนเป่า ว่า 700 หรือ 600 แต่ละรอบมันไม่เท่ากันหรือเปล่า ไปดูอันดับดี มานับเป็นนาทีเป็นวิได้ แต่ละรอบห้องมันไม่เหมือนกันเปล่า เดี๋ยวนะ แต่อันนี้ไม่กันดีกว่าโอเค เราชื่อขึ้นสอแล้วกัน เปลี่ยนหมดแล้วกัน ฉันไม่สนหรอกว่าผู้คนจะคิดยังไงกับฉัน แต่เมื่อวังวนของการสมรู้ร่วมคิดก่อตัวขึ้น มันจะทำให้ผู้บริสุทธิ์เข้ามาพัวพันด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ It has already happened once, and I want to make sure it does not happen again. Even so, why do you have to be the one investigating? There's the guards, the Marechaussee Phantom, and the Special Security and Surveillance Patrol. Aren't they more than enough to figure out what's going on? Based on prior experience, there is a high chance that those who hold hostility towards me do not belong to the same department. The political system of Fontaine is relatively complex and involves the interests of multiple different factions. However, since I am technically an แต่ยัง outsider ไม่รู้ in เรื่อง Fontaine, fraction ของ a lot เมือง of นี้ trouble could ละ be เอียดเลย avoided if I เขามี personally กี่ took on the case. มี Outsider? กี่องค์กร But aren't you the Mickey. Chief Justice of Fontaine? Why would you be Mickey an Fucky Fire. outsider? I understand where you are coming from, but there is not necessarily a connection between my responsibilities and how I perceive myself. ไม่ค่อยสนคะแนนหนาในเมื่อไอ้พวกที่มีตัวละครเวล80มันตีบอสทีเดียวแตกอะเลยนับเวลาทำไม่รู้ว่าต้องฝึกตัวไหนเพิ่มมากกว่าการดูคะแนนแต่คะแนนมันนับจากเวลาไม่ใช่เหรอ มันนับจากเวลาไม่ใช่เหรอ มันยิ่งตีเร็วเราก็ยิ่งได้คะแนนเยอะไม่ใช่เหรอ จะบอกว่าไม่ดูคะแนนก็ไม่ถูกนะนี่ อันนี้ไม่ถูกนะ You know very well about my true identity, and have even met others of my kind in other แล้วก็ nations. แต่ละรอบอะเขาเรียกอะไร มันจะมีค่าต้านทานเหรอ ค่าความผันผวนอะมันจะปรับไปเรื่อยๆด้วย แล้วมอนแต่ละรอบก็ไม่เหมือนกันด้วย มันอาจจะเป็นมอนตัวเดิมแต่ว่าค่าผันผวนเรามีเยอะขึ้น เราก็จะตีมอนตึงขึ้น เคยเจอคนประเภทเดียวกันกับฉันในประเทศอื่นๆด้วยไหม ราชามังกรธาตุอื่นเหรอ Even though I was born with a human form, there is a fundamental difference between dragons and humans. ไม่พูดดีกว่า Taking on the role of Chief Justice does not make me a part of this community. In fact, the status I was granted has prevented me from forming deeper bonds with others. I have lived in Fontaine for a long time, but I do not belong here. That is why I call myself an outsider, a fish out of water.
ถ้ายึดตามคำพูดนี้พวกเราก็เป็นคนนอกของฟอนเทนเหมือนกัน Yeah, we have nothing to do with all those organizations anyway. So how about we come with you on your investigation? Let's team up and round up all the bad guys lurking in the dark. That does not sound like a bad idea. I rarely investigate cases on my own, but with professionals like you around, I'm sure it will go a lot เฮ้ย smoother. เราเป็นมือชีพอาเหรอ Oh, Paimon's starting to get a little embarrassed. Just leave it to us. I will write my note of เราบอก absence ว่าเรา right ช่ำใน away. การสืบ Let us สวน depart สอบสวน together once I'm done. นิวเดตเขียนไปแล้วเพื่อส่งให้กับเฟอร์ดิน่าหน้าโต๊ะทำงาน We should visit Kiara first and try to gain a better understanding of the situation. มันตี2-4 วิแล้วมันจบอะทำไง Feels like he นี่ผม doesn't ต้องใช้เว truly ลา4 วิเป็น belong อย่าง here ต่ำ in เลยอะ Fontaine, โอ้ but นะ is that really true? Paimon feels like he has a kinda skewed perspective on a lot of things. Anyway, let's catch up with him first. แต่เดี๋ยวนะแสดงว่ายังอยู่อบิสอันนี้อยู่ใช่ไหมะยังไม่ขึ้นอบิสของเวล80 ใช่ปะหรือขึ้นแล้ว เพราะว่ารอบนี้ Caught yourself จะต้อง a ไป fish ตี out of ไอ้นั่น water, ปะ right? But since ใหญ่ you're a Hydro Dragon, would a dragon out of water suit you better? อบิสรอบนี้เคลียร์ไฟกับน้ำแข็ง Thank you for your suggestion. I will consider using the more accurate term in private occasions. Please allow me แต่ to ว่ายังไม่ขึ้นซูเปอร์ส rephrase. ติงใช่ปะ Has a dragon out of water? Ugh, มังกรนอกตัวหนึ่ง sounds kind of weird. Let's stick with the previous version instead. อะไรดากอนเอาออฟวอเตอร์เนาะแปลกๆนะนิวเวเลตแต่ว่ายังไม่ขึ้นอบิสมิติซูเปอร์สตริงใช่ไหมะเพราะถ้าเป็นอบิสรอบนี้ของซูเปอร์สตริงจะต้องเล่น Pressure of Femtion ไม่ก็เล่นเอลิเซียกายภาพอีกแล้ว เอ้าเซเล่ไปเล่นไง เอาเซเล่ไปเล่นไหนนะกายภาพ Pressure of Rebirth I never thought I'd see him here. Does anyone have a camera? หุยเราเอง ลินนี่ ไม่ใช่นิวเลต We should have gone up to him and said something. Yeah, that was the perfect opportunity. คนดังของเมือง ท่านผู้พิพากษาสูงสุดนิวเลตแต่มันเหงามากเลยเพราะไม่มีโมเดลให้เดินตาม The weather's amazing today. เอ้า อยู่นี่ไง Kiara, สรุปน้องโดนอะไรนะจดหมายขู่เหรอ หรือว่าโดนลักพาตัว Monsieur Neuvillette! And you are? พวกพี่คือ Oh, I remember. You're the Traveler and Paimon. I've heard about you. Aw, she's adorable. น่ารัก Hi เกิ there, น it's nice to meet you. Thanks for the compliment. Is there anything I can do for you? I heard from Sidine that you received a threatening letter. น้องได้รับจ A ดหมายคุก threatening คาม letter. Oh, right. I remember now. The letter fell through the crack in my door as I was heading out this morning. It said something about catching me, so I thought someone wanted to play hide and seek. But Sidine told me it was a threatening letter, and that I could be in danger. But อยากเล่นซ่อนหนาไม่ that นะ doesn't happen with everyone ต้องใส่ looking ชื่อกันไป after แล้ว me, right? Have you run into any suspicious-looking people recently? Suspicious-looking people? What counts as suspicious? ถ้าเป็นแค่เล่นซ่อนหาก็ได้ยีเลย อย่างคนที่สะกดรอยตามเธอหรือไม่ก็คนที่มาคุยกับเธอบ่อยๆ นี่ไง คนนี้ไง นิวเวเลต Did you think of something? นึกออกแล้วเหรอ Nope. I don't Oh. remember meeting anyone like that. ไม่มี Do you still have the letter with you? I want you to show me what it says. ขอดูจดหมายได้เปล่า Let's see.
found it. Now then, get lost. If you don't leave the Maréchaussée Phantom, I will come and catch you in person. Don't say I didn't warn you. โอ้โหนี่จดหมายคุกคามละ A simple threat. Neither the handwriting ไม่ได้ซ่อน nor หา the ละ content โอเค itself รู้เรื่อง reveals anything about the writer's intentions. ทั้งลายมือแล้วก็เนื้อหาไม่สามารถอ่านความคิดของอีกฝ่ายได้ หรือว่าจงใจปิดบังตัวตน We can't rule out that possibility. Since you can't think of anyone suspicious, I will be heading back to the Palais Mermonia to review some official documents. Kiara, you should come with us. It's safer if you stay close by. Sure. Wait, no. I still have a case to work on. I promised Alof that I'd check on her place later. But you are being watched right now. Going off on your own could be dangerous. And that's where we come in to help. We'll stay with Kiara and make sure she's อื safe. เดี๋ยวเราอยู่กับน้องเอง With us around, anyone scheming to hurt Kiara can forget about it. Thank you, Traveler. Big Sis Paimon. พี่ไพมอน ไม่มีไงแต่เป็นปัญหาเปิดไม่ได้น้องอาจารย์นึกว่าเปิดได้เซเล่เขาเชื่อรีเบิร์ดไปแล้วพอเห็นเป็นตัวไวผมว่าคงจักแมวขึ้น6 ดาวดีไหมก็ดีนะ ถ้ามีพาดูฟิลิสอยู่ มันได้ใช้อยู่อ่ะอุ้ยเปลี่ยนชุด มาดีบูมพิงอย่าลืมทางเข้าอย่างนั้นทุกคน กี่โมงละ20:30 ใช่ไหมมาดีบูมพิง Don't worry, your Big Sis Paimon is super strong. All บิ๊ก right, ซิสไพมอน let us go our separate ways for now. Please take care of Kiara. We'll take her to a lost place right away. See you around. So, Kiara, how old are you? Let me think. 1, 2, 10? ฮะ I can't remember. 1 to 10 เดี๋ยว But I remember coming to the Court of Fontaine with Carol and Neuvillette. That must have been a long time ago. นั่นน่าจะนานมากแล้ว Carol? Did Neuvillette mention her just now? 400 กว่าปีก่อน 400 years ago. Why would Paimon be a big sister? My memory isn't that good. But Carol told me I could address others based on how I feel about them. เรียกตามความรู้สึก Paimon feels a lot more grown up than me, so you're a big sis. อุ้ยน้องเป็นเผ่าพันธุ์อายุยืนเหรอ Paimon sees. ไพมอนซิส Hey, Traveler, did you hear that? เสียงอะไรอ่ะเธอพูดถึงอะไรไพมอนสวัสดีครับลุงสวัสดีครับบูมพิงทานข้าวเย็นยังอย่าลืมทานข้าวเย็นกันนะแล้วว่าเราเห็นชาร์ลอตนั่นชาร์ลอตใช่ไหม Strange. Paimon felt like someone was following us. Olaf! พี่เอลอฟ Kiara, you're here. Huh? Wait, aren't these two? เป็น Oh, they're the Traveler and Big Sis Paimon. เราเป็น I thought so. What brings you here? นักพเนจร เพราะเรากำลังทำภารกิจลับนะเพราะเรากำลังคุ้มครองความปลอดภัยของเคียร่านะ All right. Guess I shouldn't have asked. May I begin inspecting the store as planned? Of course. Go ahead. น่ารักเกิน No hazards detected. You've cleared the inspection. Seems like the criminal from that case last month never set foot in here at all. That was quick. What were you inspecting? I took a look around the shop. Neuvillette says that us Melazines have special eyes that can see things people can't. Things like bloodstains. No matter how hard you try to clean them up, we Melazines can see their residual stains for some time. โอเค Pretty cool, huh? All right. Now that you're done inspecting, can we have a chat? Hear me out.
I'm planning to release an outfit for children next month and wanted to hire you as my model. เฮ้ย Is that okay with you? น้องจะเป็นโมเดล Of course. Is there anything I need to do? Please wait a moment while I take your measurements. The sample should be a perfect fit. Seems like they get along really well. Huh? What are you looking at? ตรงนั้นเหมือนจะมีเงาคนอยู่แฮะ Is there really someone watching us? Shh. Let's sneak over and take a look. ใครอยู่ตรงนั้น นั่นไง นี่เจอคนร้าย ไม่ใช่ อุ้ย ไม่มีฮิตบ็อกซ์ไม่มีตัวตนผีหลอกปะเนี่ย เงาก็ไม่มี แล้วเราบอกว่าเห็นเงาคนได้ไงบ้าน่ะ ไม่เชื่อ Strange. Why isn't he back yet? Gotcha! Charlotte, what are you doing here? Oh, wait, don't tell Paimon you're the one who sent Kiara that threatening letter. But you don't seem like the type to... Threat letter? What threat letter? อ้าว ใช่ มันจะเป็นเธอได้ไงก่อน ว่าแต่เธอมาทำอะไรที่นี่ This is starting to feel like an interrogation. Okay, I'll be straight with you. I don't know the slightest thing about that threat letter you mentioned. I only wanted to follow Monsieur Neuvillette and request an interview with him. อ่า You want to interview him? That's right. I'm not the only one, you know. Interviewing him is every journalist's dream. But it's not an easy task to accomplish. The Palais Mermonia rarely accepts appointment requests from us, and we never have the chance to interrupt when the court's in session. So imagine how surprised I was seeing him out on the streets today. It seemed like you were investigating something too. The perfect เป็นคนดัง opportunity to หา whip จับ up an ตัว exclusive, โอกาส don't you สัม think? ภาษณ์ได้ยาก Of course, เย้ย I'll ลุง make ขึ้น sure ส to ต turn รี in ม my วัน manuscript นี้ to ร้าน him นั้น for review. I วัน have นี้ my สตรีมเปล่า principles, and I'd never วัน publish นี้ an สตรีม article นะ without the วัน consent นี้เก of จินขึ้น all แพทใหม่ parties นะ involved. เฮ้หายไปไหนมาครับ หายไปทำคอมมิชชั่นมา หายไปหาตังค์มา แต่ลุงกลับมาแล้ว วีนี้กลับมาสตรีมแบบปกติละจริงๆลุงเก็บชั่วโมงเฮ้ยมา ถ้าผมทนไม่ไหวกับการสุ่มซีเร่ในฮงไกผมจะไปมองหน้าฮะ ฟาดมันในดางดาว โอนะเซเล่ในที่ไหนก็ดีทั้งหมดตอนนี้สไตล์เดลพลาดไป2 วันอ่ะอุ้ยสไตล์เร็วลุงไม่ได้สตรีมเลยวันก็ว่าจะสตรีมวันแรก สุดท้ายก็หมดแรง ใครเปลี่ยนชุดให้ผม เวลคัมนะตาเร็วรอบนี้น่าจะขอผ่านไปก่อน อาจจะไม่ได้จริงจังเก็บเดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกัน รอบแล้วแบบแอบเสียดายนะที่ไม่ได้เพจเยอะใช่ไหมเขาบอกกันว่าสตรีมแบบวันละชั่วโมงแอบเสียดายอยู่ที่ไม่ได้ตามเก็บแต่ชุดตะกี้ก็ดีๆอยู่ รีบแลกเปลี่ยนเร็วจังล่ะ ผมจุ่มกินข้าวกันครับได้เลยอุ้ยลุงเล่นเควสนิวเลตอยู่นะถ้าเกิดหลบสปอยก็ไอ้ได้แต่ว่าเควสหลักเล่นจบละเควสหลักเล่นทั้ง2 ฉาก จบเรียบร้อยละ7 ชั่วโมง ทานข้าวให้อร่อยนะ แต่เราลองว่าจากหลังจากเขียนต้นฉบับเสร็จจะส่งให้ท่านนิเวเลตดูก่อนแน่นอนเขาคงไม่ยอมหรอกเก็บไว้เป็นความลับก่อนดีกว่า Yeah, we're doing a secret investigation that can't be made public knowledge. I see. Well, if you say so, I guess I'll put this matter aside for now. เสียใจด้วยนะ What a Charlotte. shame. Chances like this don't come by very often, you know. In exchange, could you tell me what the threat letter is about?
I swear I won't tell. เชื่อได้แค่ไหนกันเนี่ย All right then. บอกนักข่าวไปก่อนก็ได้ แล้วในที่เคลียร์ได้รับจดหมายคุกคามให้ชาร์ลอตฟัง What? Someone's targeting a cute little Melazine? Shh, not so loud. It just so happens that I did an interview with Kiara. Last month, in fact. It was well received by our readers, so I was planning to continue the เพิ่ง series. สัมภาษณ์ไปเมื่อเดือนที่แล้ว Someone's coming after her. I'll ask my colleagues about it. Who knows? We might find something. And don't worry, I know what I'm doing. This secret's safe with me. เฮ้ย But I gotta warn you, even if I keep my lips sealed, others will know eventually. Why? ไหนบอกว่าปิดปากเงีย There บ are a great deal about Monsieur Neuvillette's each and every move. Some may have already realized that อ่า something was up. ถ้าเป็นเรื่องของนีวิเลต Besides, the case involves Melazines, so... Anyway, I'll get going now. Watch yourselves, alright? โอเค เราจะระวังตัว Well, that was a nice chat. Let's head back and check on Kiara. โอ้ผมว่าผมจะแก้นี้ด้วยนี่หว่าเดี๋ยวนะขอผมนั่งแก้คอมมานด์ตัวนี้แป๊บหนึ่งต้องแก้ตรงไหนนะทาวิสแชทอัพพอยต์อันนี้ใช่ไหมเพราะว่าผมจะแอดคอมมานด์อันหนึ่งเข้าไปแป๊บหนึ่งนะ โอเค Go! หุยแล้วเจ้มาจากไหน เจ้คอดิน วันนี้เจ้อยู่ทุกที่ ผมตกใจ What do you think? The design looks pretty good, huh? I think it's great. Huh. It's very pretty indeed. Haran, what are you doing here? It seems that you just showed up out of nowhere. As I passed by the Palais Mermonia, I heard that Neuvillette was investigating a case with you. Technically speaking, he and I are under an employer-employee relationship. It didn't feel right to have my employer personally take on such trivial cases. พอเห็นนายจ้างต้องออกโรงมาจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ฉันเองก็ไม่ชินเอาซะเลย นั่นน่ะสิเรื่องเล่าของตัวนาคที่ไม่น่าจะรับตัวนาครักและเอ็นดูน้องๆเมลูซีนเป็นพิเศษนะครับ ถ้าอยากได้ตัวนาคอย่าลืมเปิดตัวที่มีแต่จิน เอาล่ะใครที่จะเปิด เปิดนิวเวเลตก็ไปเปิดใกล้ๆเมลูซีแล้วกัน I happened to ผื่อ have จะช่วย some ออกมา time ได้ at ง่าย the ขึ้น moment and came to take a look. I sometimes have my clothes ส่วนที่หมู่บ้าน custom เม made ลู at ซี this น boutique in any case, so we always have a lot to talk about. ส่วนลุงนั้นลุงไม่เปิดแล้ว Lucky to have someone like you. Leave this to me. You should go meet up with Neuvillette. Okay then, we'll leave Kiara in your hands. Come on, let's go find Neuvillette. น้องจะโดนลักพาตัวตอนอยู่กับคอลินปะเรากลัวมากเลย แต่คอลินก็เก่งนะ Recently. Same as usual. My schedule normally isn't too packed, so I have plenty of time for myself. Ooh, then shall we go out to play? How about a beach vacation? ไปเที่ยวชายหาดกัน I've even signed up as a volunteer lifeguard. I'm really good at swimming, so I'm sure I can help. หน้าที่เป็นไลฟ์การ์ดชีวพิทักษ์ ต้องแปลคำนั้นด้วยเหรอ ไลฟ์การ์ดที่แปลว่าชีวพิทักษ์มันแปลว่าอย่างนั้นจริงเหรอ จริงปะผมรู้สึกเป็นอะไรไม่ใช่นี่ไม่ใช่หมอแกนใจเย็นนะนี่คอดินเองคอดินเหมือนใครรู้สึกรู้สึกคุ้นๆแต่นึกไม่ออกเหมือนกันดีไซน์คล้ายๆใครสักอย่างแต่
แต่แบบ ทรงพี่สาวอีเล็กตัวอะ ไหนมีความคืบหน้าไหมนิเวเลต Oh, you're back. Is everything all right? Is everything alright อ๋อ We ran into Cloran. She offered to help us protect Kiara. That is good to hear. I trust her abilities. It looks like Kiara is in good hands. We thought so too. Well, did you find any leads? I've been looking over the case records, specifically inspection reports submitted by Kiara. แต่เราชอบนะที่เขาโชว์ความเก่งของคอดินแบบโดยไม่ต้องเล่ามากอะแบบแสดงให้เห็นในคาซีนเหมือนเลยว่า ตัวตึงขนาดไหน I've come up with two plans. On one hand, I could start with Kiara and track down the group behind all this step ส่ว by นเราเอง step. ที่เป็นผู้เล่นก็แบบโอ้ On the คอลิน other, เก่งมาก I could จริง also analyze the conflicting interests of these major cases and confirm my suspicions if there is indeed a mysterious group that bears a grudge against me. They both sound like pretty solid plans, but can you really finish browsing through all these documents? That's a lot of reading even for Paimon. Don't worry. I'm a fast reader when it comes to official documents. After all, I have several hundred years of reviewing under my belt. We'll help you read through them. We have nothing else to do. Thank you. I will continue looking through the ones piled up on the desk, but feel free to browse through anything else in this room. ฮะล่าได้หมดแล้วนะในห้องนี้เดี๋ยว what ทำไมมีเกี่ยวกับไรซ์ลี่อยู่ตรงนี้ด้วย ดูนี่ก่อนละกัน เดียวนะ มองดูกี่ครั้งก็คือมอร์แกนอะขนาดคนภาคเสียงญี่ปุ่นยังคนเดียวกันเลยอุ้ยคนภาคคนเดียวกันเหรอ ของคอลินกับมอร์แกน ผมไม่ได้ฟังเสียงญี่ปุ่นอะดิ อ่ะ งั้นก็น่าจะเห็นภาพจำซ้อนทับกันอยู่ แต่เดี๋ยวนะ คนภาคมอร์แกนไม่ใช่เซเบอร์หรอ ใช่ไหมเราพูดถึงเฟดโกใช่ปะไหนๆก็นั่งเช็คเลยละกัน แต่ผมจำได้ว่าถ้าเป็นเซเบอร์เฟสเขาก็ต้องใช้นักพากย์คนเดียวกัน แต่นักพากย์เซเบอร์พากย์เสนอไม่ใช่เหรอ เช็คแบบแต่ผมว่าอิชิกาวะยุยใช่ โอ้แสดงว่าเขาพากย์แสดงว่าเขาพากย์เส้นเหอกับ เดี๋ยว ใช่เขาพากย์มอร์แกน แต่เซเบอร์อ๋อเซเบอร์กับมอร์แกนนักพากย์คนละคนกันอุ้ยนี่เพิ่งรู้ ถึงจะเป็นเซเบอร์เฟสแต่นี่เขาไม่ใช่นักพากย์คนเดิมหรอ ว้าวอาร์เรียเพนดากงคนละคนจริงด้วยอันนั้นคุรายาโกะคาวาซึมินาดือโฮโดใช่มองแกนกับเซเบอร์นักพากย์คนละคนกัน ถูกแล้วไม่ใช่สิ่งที่รู้มาเขา
เข้าลักษณะคล้ายกับโมแกนอยู่แท้มีความเป็นพี่สาวแน่นๆ นอนตายกลางเลือดแล้ววิ่งกันได้นะแบบตีปื้มๆประกันด้วยไรซี่ถูกเดเทศออกไปอยู่ที่ป้อมปราการเมรุพิษและสิ่งที่รอเขาอยู่คือการรับโทษที่แสนสาหัสในของการพิจารณาคดีอยู่ท่านนิเวเลตเคยนิ่งเงียบในศาลเป็นเวลานานแต่นั่นเป็นนักโทษจริงแต่นั่นเป็นนักโทษจริงไม่ได้เป็นไม่ใช่การเปรียบเปรยว่าไม่ใช่นักโทษไม่ใช่การเปรียบเปรยว่าแค่ทำไงนี่ก็เหมือนเป็นนักโทษแล้วจริงๆตอนนั้นเป็นนักโทษจริงกีดขาและประธานองค์กรกุหลาบน้ำพ่ายแพ้ในคดีประลองและบาดเจ็บสาหัสจนไม่อาจรักษาได้การประลองเพื่อเกียรติยศในครั้งนี้ได้สิ้นสุดลงผู้ต้องสงสัยคารัสไม่ได้โต้แย้งใดๆตลอดการพิจารณาคดีท่านนิวเลตขอสงวนสิทธิ์การออกความเห็นในคดีนี้รายละเอียดเพิ่มเติมยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบสภาผู้แทนยื่นขอความร่วมมือกับหน่วยล่าเงาทำภารกิจพื้นบ้านบางอย่างพวกเขาเคยทำการตรวจสอบและเชื่อว่าเมรุซินทำให้กิจกรรมได้รับความนิยมมากขึ้นหน่วยล่าเงายังไม่ได้ตอบกลับแต่ตามหลักแล้วก็ไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดเมรุซินสามารถเป็นไอดอลได้อ่านไร You're done reading already? Please wait a moment. I still need some time. ยังไม่จบYou're done reading already? กวนอย่าไปกวนขอส่งแป๊บนึงไม่อ่านครับเดี๋ยวคดีขนสินค้ารอบขนสินค้ากองตำรวจและหน่วยล่าเงาร่วมมือกันเพื่อไขคดีลักลอบขนสินค้าผู้เข้าร่วมหลักในคดีล้วนถูกตัดสินโทษตามความผิดที่แตกต่างกันโปรดดูในรายชื่อตารางภาคผนวกคดีคดีติดสินบนเสียดายเขาไม่ได้เดี๋ยวนะเขาไม่ได้ใช้อาวุธและมีความสามารถแบบมอร์แกนถ้ามีนะดองยาสี6 เลยบอกเลยเขาใช้ดาบปะดีใช้ดาบกับปืนมีคดีตัดติดสินบนที่ร้ายแรงเกิดขึ้นภายในกองตำรวจทีมลาดตระเวนพิเศษเข้าแทรกแซงการสืบสวนและจับกุมผู้เกี่ยวข้องในคดีได้ทั้งหมดผู้ต้องสงสัยยอมรับความผิดอันที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้น่าจะเป็น Have you made any progress? หน่วยล่าเงากับหน่วยลาดตระเวนปะ We skimmed through some of them, but there wasn't anything useful. Oh, there are so many documents lying around. Just how many cases have you handled? ก็ I น่า would จะ love หลาย to ร้อ answer ย that question, but the truth is, ก็น่า I จะหลายร้อยหลายพัน don't เคส need อยู่ the นะ precise อายุขนาดนี้ calculation myself. If memory serves me right, there should be at least 100,000 มากกว่า 100,000 คดี cases. The documents ที่วางไว้ you ตรง see นี้ are เป็นแค่ just ส่วน a หนึ่งเท่า small นั้น fraction of what's really there. กรีด Whoa, that's a lot. Looks like the work of a กี่ chief ปีอะ justice isn't easy ถ้า at เกิดได้ all. ตัดสินคดีทุกวันนะแบบตีแบบสั้นๆเลยนะ1 คดีต่อวัน ไม่ต่ำกว่า 100,000 เราแบบตีเลขกลมๆ แบบต่ำๆแล้วประมาณ200 เกือบ 300 ปี ไม่มีอยู่พันปีน่าจะแบบแสนไม่ใช่เลข 100,000 แน่ๆ กรีด That might be how it seems from another's perspective, but trials and official duties are, to me, simply routine. There are many documents here. Take a break if you are tired. เขาเป็นมังกรตั้งแต่ก่อน500 ปีนั่นใช่ไหมเพราะมังกรโบราณน่าจะเหตุการณ์มังกรโบราณกลับไปเกิดเป็นมนุษย์น่าจะแบบมากกว่า500 ปีน่าจะเป็นพันๆปีแล้วปะตั้งแต่สมัยเทพ Paimon's mind. ปาเนสมาจุติปะไม่รู้ All right, let us take a break then. เฮ้ยอย่าจุดใส่กันดิกินจุดเฉย Even though resting is a part of taking a break, shouldn't we at least talk about something?
ช่มังกรคือนาค Silence is making Paimon feel really awkward. มันดูไอ้นั่นเกินไป แต่พญานาคไม่มีหนวดเปล่า Please pardon my lack of consideration. เรียกมังกรเถอะ People rarely come to the Palais Mermonia for matters outside of work. To be quite honest, I am not sure what we should do. Would you like to have some drinks, perhaps? You must be thirsty after all that work. Ooh, drinks! Thank you! แล้วเขาก็จะดื่มแต่น้ำเปล่าปะถ้าจำได้ว่านิวเวเลต เขียน Paimon wonders what เขียนไว้ใน Neuvillette โฮโยแลบ likes บอก to ว่า drink. ชอบดื่มน้ำเปล่า Oh, maybe he's a fan of really fancy wines. แฟนซีไวน์เหรอ That person who'd เขาดื่ม own มา an จริงหรือเปล่า entire winery. You know, like Diluc. กลับมาพร้อมกับแก้วไว้ที่ปานีต What's inside these glasses? It looks just like water. น้ An astute observation. It is indeed water. ำ น้ำจริง ๆ น้ำรับแขกจริงๆ อย่าทำหน้านิ้วคิ้วขมวดสีไพมอน เขาบอกเลยเขาจะไปเอาเครื่อง So ดื่ม it's มา just plain old water? What did you think it was? Since you're the Chief Justice and all, Paimon thought you'd เฮ้ prefer ย something more. เธอจวบจ้าบน้ำเปล่าของผู้พิพากษาสูงสุดเหรอ This Yeah, water Mark. is indeed very special. It would not be an overstatement to call it sophisticated. I believe you've already tried Fonta. In fact, there are many other drink factories in Fontaine, including those that specialize in packaging pure drinking water. Said water is sourced from all across Tevat, including Mondstadt's Cider Lake, Liyue's Chingtsa village, and Inazuma's Konda village. Here is one of their latest products, water from Sumeru's Apam Woods. น้ำจากป่าอาปัม น้ำจากป่าอาแปม มันต่างกันด้วยเหรอ ก็น้ำเหมือนกันนี่นะ If I were to comment on their mouthfeel, the waters of Cider Lake warm the heart. The waters of Chintsa village have a poignant touch, while one might call the waters of Konda village placid. Distinct differences exist between Placid, the what waters is of that? each area. You will appreciate their intricacies once you taste them carefully. เราชอบ คำในการบรรยายน้ำแต่ละที่ นี่มันอะไรกันเนี่ย อบอุ่น ละมุน สงบ ดูในที่สีหน้าตาเหมือนกันเลย หุยไหน ส่งแย้มาใช่ไหม อ๋อ นาค นาคตัวนี้ต้องสะกดด้วยกอไก่ นาคสะกดด้วยคอควายคือพญานาคนะใจเย็นนะ ถ้าเป็นนาคตัวนี้ต้องสะกดด้วยกอไก่ What do you think? ใช่เขาเป็นตัวนาค จบละ Nope. Paimon couldn't taste any difference at all. อันนี้ก็จบแล้วไพมอนเธอมันเทสไม่ถึง แต่ไม่เป็นไรนะไพมอนเราก็เทสไม่ถึง It เหมือนกัน seems like you still have a long way to แล้วแยกอ go. อกแค่อันไหนน้ำสิงกับอันไหนไม่ใช่น้ำสิง Hey, this doesn't have to do with refining our taste. Paimon's pretty ซึ่งเราไม่ชอบน้ำสิง sure ordinary people can't tell the difference. How did you do it anyway? น้ำสิงมันปลาแรมอ่ะ Maybe because you're the Hydro Dragon? ก็เป็นได้ We are allowed to bring that up, right? Since no one else is around? Oh, Paimon's been wanting to ask this for ages. If you're the Hydro Dragon, why would you become Chief Justice in human society? ชอบเรียกเขาแบบไทย Sorry, I know it's ๆ โอ just เค curious. You don't have to answer. There's nothing to hide. I was simply organizing my thoughts. I accepted this position because I wanted to seek out answers to questions that have perplexed me. Questions? Are there really things you can't figure out? Many, in fact. But the one question that puzzles me the most concerns my own existence. In essence, I neither know why I ฉัน was ไม่รู้ว่าทำ born ไมตัวเอง in ถึง this เกิดมา form, ในรูปแบบนี้ nor do I understand where และ my ไม่รู้ว่า long ชีวิตที่ยืน life ยาว should นี้จะ take สิ้นสุด me. ลงที่ไหน I lost many memories from the moment I was born. The primordial sea, for example. I can only vaguely recall its connection to me, but I am unaware of what that connection is exactly. ข้อมูล
ไม่ครบในความทรงจำเหรอไม่มีใครตอบคำถามของคุณได้เลยเหรอ Perhaps the elemental dragons of other nations may have some form of an answer. However, they are scattered across all of Teyvat. Abruptly visiting could very well pose an unpredictable อ้าว risk. เป็นมังกรก็ยากไปเยี่ยมกันก็ไม่ได้ Some of them have very unique personalities, too. I have been holding on to these unanswered questions for a long time. But there is one thing I've discovered along the way. My emotions easily resonate with those of others. Even I don't have the slightest idea what they mean. My guess would be that there are at least some similarities between humans and myself. By observing their behavior, perhaps I could one day understand the meaning of my existence. สักวันหนึ่งฉันอาจจะเข้าใจความหมายของการดำรงอยู่ของตัวเองได้จากการเฝ้าดูพวกมนุษย์แบบนี้นี่เอง Have you made any progress then? Perhaps, แร but ง I มาก find such progress เราคืบหน้า difficult ไหม to ก็นิดหน่อย describe. As an outsider, chances to engage in meaningful interactions with others are few and far between. จูบ That's ละ why I'm quite thankful ท่า for นนี่ this ก็อยู่บน chat. ศาลแล้ว Such ก็ opportunities are rare. ยังห่างไกล Alas, time is limited. We should move on with our investigation. Are we gonna continue reading these documents? Paimon's getting dizzy already. I wasn't able to find any leads even after browsing through most of the documents. But while we were on the topic of water a moment ago, another idea came to me. จะทำอะไรเหรอ Water? Do you mean สระน้ำพุลูซีนเหรอ That's right. เราจะทำอะไร The Fountain of Lucine is where all of Fontaine's waters converge. It is the vessel ข้างใน of เต็มไปด้วยความ countless ทรง memories จำและ and อารมณ์มากมาย emotions. If there really were an organization attempting to use Melusines against me, they should also hold an intense resentment towards me. เหมือนเราใช้สูตร Perhaps โกง we'll อะ be able to find some new leads by ไปดูกันดี sensing กว่า the hydro element within the fountain. ที่ปลายน้ำมีอะไร Paimon think of that? Come on, let's go take a look. Perhaps we should go. There shouldn't be too many people near the Fountain of Lucine during the evening. อาจารย์ดูดิที่ตอนจบไลฟ์นะมีอะไรทำให้อาจารย์จะหายใจคว่ำได้ ต้องจบไลฟ์เลยเหรอ ดูตอนนี้ไม่ได้เหรอ โอเค เดี๋ยวจบไลฟ์ค่อยดูก็ได้ แต่นี้จะดึกนะ วันนี้เดี๋ยวเราต่อรางดาวด้วย จะต่อรางดาวไหมอ่ะ คิดอยู่ นั่นดี จะได้รางดาวต่อดีไหมนะ แต่ดูก็ดูนะอาจารย์ เอ้า งั้นเดี๋ยวขอแวบดูแป๊บนึง อ๋อ ไอ้นี่ใช่ไหมไปมีดหลุด วิโอ้นะ Monsieur Neuvillette? Are they headed towards the Fountain of Lucine? ใช่ ดูดิ ไปไหนก็มีแต่ NPC เรียกเรา I probably shouldn't disturb them. I wonder what's going on. ก็คือ ทั้งเมืองคอนเซิร์นแล้วว่านิวเดตออกมาทำอะไร Looks like we got lucky today. There's hardly Do la, anyone do la. around. What should we do next? Oh, Traveler, can you still hear the voices from the fountain? ได้ยินไม่ชัดแล้วอ่ะ ให้ฉันดื่มน้ำทะเลบรรพการหน่อยไหม Perhaps leave the investigation to me. I need you to take a few steps back and keep a safe distance. เฮ้ย A safe distance? ทำอะไร What exactly are you? โอ้ my god จะแสดงอภินิหารเรา my god Oh, it's glowing! แสบตา พี่หลอกผมเข้าดันเจงปะเนี่ย ในขณะที่สารน้ำพุดูสว่างขึ้น คุณก็รู้สึกเวียนหัวขึ้นมา เดี๋ยวนี้เขาชอบให้เราเข้าดันเจียนในเรื่องแบบแปลกๆเนาะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ทิวทัศน์รอบข้างดูเหมือนจะแตกต่างไปจากเดิม ลองไปดูข้างหน้ากันก่อนดีกว่า
เอ้าเราอยู่นักพูดไหนเนี่ยอ๋อนักพูดตรงนั้นตรงก่อนทางเข้านี่มีการห้ามติงด้วยดูเหมือนตรงนี้จะไม่มีอะไรน่าจะเป็นอดีตดูจากทรงแล้วนี่ไงมีคนที่ตายแล้วด้วย อันนี้จะเป็นอดีตจริงๆแหละ นี่ไงน้องแคโรที่บอกว่าฆ่าตัวตายไปเพราะว่าคดี Thank you for bringing us here, Monsieur Neuvillette. The court of Fontaine is truly incredible. There's so many things I've never seen or heard เมื่อกี่ปีที่ before. แล้วนะ400 ปีที่แล้ว I ปะ understand your excitement, but Kira there's ma. no need to thank me. Although I have responded to your wishes, it was not without personal interest. Melusine's special sight make them especially suited for joining the Maréchaussée Phantom. I'm certain you'll become an indispensable part of Fontaine's detective force. I know, but I'm really glad to be of help. Not only can I repay you for your kindness, but also, it feels like my life has become a lot more meaningful. But a meaningful life also comes with its risks. It's definitely the safest to just stay in the village, but I want to see the outside world nonetheless. In truth, I've never really understood the purpose of my existence, or what I'm capable of contributing to this world. For almost 20 years, we've stayed in our village without finding any answers. That's why we wanted to leave our village and look for the meaning of our existence elsewhere. I understand your confusion. In fact, I feel the same way. I too came here for an answer to my questions about my own existence. Really? Could you tell us what we should do to fit in as you did? The truth is, many people threw rocks at us today and told us to go back to our village. It hurt a lot when they hit me in the head, and I tried really hard not to cry. Logically speaking, both time and effort are essential when different species attempt to peacefully coexist. It will be a difficult road ahead, with countless obstacles to overcome. Different identities and ways of thinking all contribute to strengthening the barrier between one another. Removing it will be no easy feat. There aren't many suggestions I can share, because just like you, I haven't fully integrated into this society. Despite my social status, I am still an outsider. Oh, I see. Let's all do our best then. I'm confident that we'll find the meaning of our existence one day. I believe in you, but you shouldn't lose sight of the difficulties ahead. If you run into any trouble, I suggest that you inform Vautrin, the captain of the Special Security and Surveillance Patrol. Huh? Is he the person I met in the Palais Marmonia earlier? Yes? Do you have any concerns? That stone-faced human. He didn't even bother to look at me when I tried talking to him. It felt like he wasn't interested in anything but work. He is an earnest man. There will be plenty of opportunities to work together in the future, so please try to get along. อ๋อวอร์เทรนเป็นคนใช่ไหมปาเดริโก Hello. Can I help with anything? Thanks, but no need. Oh. Hello, I'm Carol, a Melusine. Is there anything you need help with? Get away from here! I'm calling the guards. Please, calm down. I don't mean to cause any harm. Hard to say. Yeah, we should probably stay away from these monsters.
Haven't you realized? Strange incidents have been increasing ever since they came. Why should we trust this species from who knows where anyway? I can't believe Neuvillette allowed them into the court of Fontaine just like that. Exactly. That so-called Chief Justice even granted them official positions. Not only that, but they're now responsible for investigating cases as well. I swear, there's some hidden agenda at play here. Go away! Quit acting innocent! I'm not leaving. I won't let you say bad stuff about him. We joined the Maréchaussée Phantom and solved lots and lots of cases. We've never done anything wrong. Solving cases? With Neuvillette in cahoots with you. You could have fabricated it all, and no one would know. So tell me, how can you guarantee that you Melazines aren't involved in anything that occurred recently? Didn't I tell you before? Don't go advertising if you're not a good talker. Vautrin? Aside from spreading unjustified rumors, if you continue insulting members of the Maréchaussée Phantom, the Special Security and Surveillance Patrol has every right to subject you to interrogation. There have indeed been an increase in cases recently, perhaps due to the shifting currents of conspiracy, and I understand your concern. However, there's been no evidence pointing towards Melazines being involved. Even the captain of the security patrol is on their side. Neuvillette's newly reformed police ยังไม่มีหลัก force is ฐาน already เนี่ยถือว่าเป็น corrupt ผู้ to บริ the สุทธิ์อยู่ core. อย่าเพิ่งกล่าว How หา can two completely different species possibly coexist? You heard that? Yeah. I don't understand. ซาวเวอร์ Why won't anyone believe us? สวัสดีครับ There have been rumors เดี๋ยว saying นะ that you were born ส from มานอะไร calamity, คุณเต้ใช่ไหม and that you inherently bring danger to those around you. There are countless negative rumors about you floating around in Fontaine. It's near impossible for you to become a part of this society. Best if you give up before it's too late. Monsieur Neuvillette ขอบ said คุณ that ฟอล we โล่ needed ฮะ to put both time and effort in. I don't know how long it'll take, but I can at least try making my best effort. I still want to try a little harder. Thank you for bailing me out earlier. Okay, I won't be taking any more of your time. I painted a lot of flyers last night, so I have to stay and hand them out to everyone. Give them to me. You're not gonna take them away, right? We'll hand them out together. The faster we get this done, the sooner we can head back. หุยถ้าสงสัยว่าเกิดไปตุกอีหรอกไหนทำไมวอทรังถึงถูกเนรเทศไปด้วย What แต่จริงๆเรื่องคดีเขาเรียกอะไร มีการเพิ่มน้องเข้ามาช่วยมันก็เขาเรียกอะไร ยิ่งมีคดีไขมากขึ้น มันก็จะยิ่งเจอคดีที่แปลกมากขึ้นคดีเยอะขึ้น มันก็เลยเจอคดีที่แปลกมากขึ้น ก็ปกติเปล่า ที่ไม่เจอคดีแปลกๆเพราะไม่ไขหรือเปล่า ช่วงก่อนหน้านี้ Medals of Peace, awarded to you and Vautrin. ตราสันติภาพ Thank you for your continued dedication in the past 5 years. You've taken one small step forward in helping Melazines gain the trust of humans. I think I'll pass. Hey, don't say that. We wouldn't have made it this far without you. It won't be long before Melazines begin living peacefully with the humans. Just the thought of it makes me happy. Don't keep your hopes up. We've barely scratched the surface. There's still a long way to go before that dream of yours comes true. You blockhead! Don't ruin the mood! Blockhead. Vautrin brings up a good point. The trust humans have placed in you is still very fragile. Any small incident could undermine the hard work you've put in. Please be on your guard for the next few days. Yes, sir. Okay, got it. มันต้องเกิดจำดิงที่ เป็นไฮไพแน่ๆเลย Medal of Peace? Peace isn't going to give us back what's rightfully ours. Are you sure we should do this? We're no match for Neuvillette, even with all our powers combined.
what if... Nah, not gonna happen. As long as he remains in his position, there's no chance he'd take us out personally. There are rules even he must comply with in the political sphere, unless he wants to become an enemy of Fontaine. So quit worrying and just go ahead with it. I've already planned out the murder. Once we lay the blame on the Melazines as the person who brought them to the court of Fontaine, เร็วมากแต่ฉากฆาตกรรม no excuse. I guess you're right. Ugh. If he just left things the way they were, it never would have come to this. But he's forced our hand. Time to teach him a lesson. อยู่ดีไม่ว่าดีชอบสร้างเรื่องสมก็เป็นเจ้าพวกมนุษย์ นี่มีคำถามอีพวกนี้เดี๋ยวนะอ่านหน่อยมึงนะเดี๋ยว นี่มันอะไร ลุงแล้วขออนุญาตไม่อ่านออกเสียงแล้วกัน Melazines can't be trusted. That goes for Neuvillette too. อ้าว Peaceful coexistence? What a joke. Get out of the court of Fontaine and don't ever come back. น้องตัวเท่านี้แล้วน้องก็เลยฆ่าตัวตายเหรอ มีเมลิซีนโดนโยนความผิดใส่ The results of the investigation are in, Captain Vautrin. Go on. There is no direct evidence, but reasonable inference indicates that the ones controlling the situation are supporters of the old regime, whose interests have been undermined by the reform. They tricked Miss Carroll into going to the crime scene and pressed charges against her. After that, they incited panic among the people in order to make Monsieur Neuvillette confess to his mistakes and yield up power. The guards were stopped by the enraged mob and couldn't intervene in time. Miss Carroll chose to sacrifice herself to pacify the situation. And she called me a blockhead. A little investigation would have cleared things up. Why didn't she wait until we'd established the truth? She didn't have to prove her innocence like that. The situation had rapidly escalated to a physical altercation between infuriated citizens and the guards. Miss Carroll might have thought there was no better plan. That is indeed something she'd do. Captain Vautrin, should I present these results to Monsieur Neuvillette right away? There's no need. Notify the guards to restrict public access to all อย่า information. บอกนะ Restrict access to... ปิดข่าว Wait, are you planning to... พี่จะฆ่าพวกเขาไปทั้งหมดเหรอ I had a little sister named Ilaria who passed away when I was very young. She's just like Carol in every possible way. Innocent, kind, always believing the best of people. People like her are the most vulnerable to deception and betrayal. From the moment I met Carol, I knew that she'd be easily manipulated by others. I kept a cold demeanor and tried lecturing her into giving up. เอาจริง Looks like she was unfazed by ๆเควสนี้ค่อนข้างดาร์กเกินเบอร์กับเควสตัวละครนะเพราะปกติเควสตัวละครมันจะต้องมีเสียงพากย์ใช่ปะเควสระดับตำนานแล้วมันจะไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องแบบ Because I too ตึง began working towards that ขนาดนี้ high in คือ the เรื่องตึง sky เสียง dream จะอยู่ใน of เควสโลก hers. แล้วแบบมันจะไม่มีเสียงพากย์มันจะทุกอย่างมันจะดู Those ซอฟต์และเบาลง cowards แล้วมันจะ don't กรอง have the guts to confront ผู้เล่น Neuvillette. ออกระดับหนึ่ง They even avoided causing trouble for me. They were after เพราะสายสคริป Carol ต์หรือสาย all ที่ไม่ได้ along. ตั้งใจเสียบในเรื่องแบบจริง You ๆ จัง understand how ๆ ก็ I จะไม่ feel. อ่าน Right now, there's only one ความ thought ดาร์ก on my หรือไม่ก็ mind. พยายามปะต่อ Only through bloodshed can their debt be repaid. I understand, but I'm certain Monsieur Neuvillette wouldn't accept that as a solution. That's exactly why we need to keep this a secret. Give me the list of suspects. กรีด What happens after this? เควสระดับตำนานมันมาถึงขนาดนี้แล้วคือเราเข้าใจมาต่อว่าเควสอารมณ์เนี้ยมันจะต้องอยู่ในเควสโลกที่แบบให้แบบผู้ใหญ่หรือไม่ก็แบบ คนที่มี
ความตั้งใจในการตามเนื้อเรื่องปฏิติดประต่อเนื้อเรื่องแบบระดับหนึ่งมันจะแบบเขาเลยเยาวชนที่พูดได้ไหมพวกเด็ก12 13 10 20ปีที่แบบยังไม่ถึงกับยังไม่โตมากพอจนมีเขาเรียกอะไรวุฒิภาวะมากพอที่แบบไอ้เนี่ยการกรองได้ว่ามันเรื่องมันหนักหนาสาหัสเกินไปเกินเรท12 บวกส่วนใหญ่พวกนั้นมันจะอยู่ในเควสโลกแล้วแบบถ้าเกิดเป็นเด็กๆเขาก็จะไม่ค่อยแบบอ่านแบบละเอียดมากเท่าไหร่ปะอาจจะเป็นใส่สคริปต์ส่วนใหญ่ปะแต่ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เป็นไงบ้างไม่รู้ว่าทนอ่านกันหรือเปล่าเขาก็จะแบบไม่ค่อยได้โฟกัสกับเควสโลกยังเป็นจะมีคนมาสรุปให้ทีมันจะไม่ค่อยอยู่ในเควสตำนานแบบนี้ เพราะเควสตำนานมันต้องมีเสียงพากย์แล้วมันจะตึงแบบนี้ไม่ได้มันจะตึงแบบนี้ไม่ค่อยได้แล้วกัน I will take responsibility for everything. แต่มันก็ มันก็ได้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเซ็นเซอร์ไปเลยแต่ว่า ก็มันอาจจะหดหูนิดนึง มันอาจจะหดหูมากอยู่ Did you know? They're hearing a major case today, and the criminal is Captain Vautrin of the Special Security and Surveillance Patrol. มันก็เลยออกมาจบแบบนี้ He resorted to personal measures to seek revenge for Carol and settled the score with the group that framed his friend. Hey, why aren't you saying anything? I'm thinking. We should try our best to bail him out when the trial commences. Bail him out? Why? Shh, keep it down. Haven't you realized? Both Vautrin and Carol are Neuvillette's most trusted subordinates. After everything that happened to Carol, Neuvillette's guaranteed to do everything he can to keep Vautrin around. Besides, now that the old regime has been uprooted, Neuvillette's status is secure as can be. As long as we redirect public opinion, Neuvillette will be able to give Vautrin a reprieve. The benefits are endless. Vautrin sought vengeance for his friend for a valid cause. This represents the justice he upholds. Please think about it. If the same thing had happened to you, wouldn't you feel the same way he did? Yeah, that's right. เราส เราย้อนกลับแป๊บนึงไหมเดี๋ยวนะคนไหนเป็นหัวโจกของเรื่องนี้ คือโมเดลมันหน้าตาคล้ายๆกันนะ การทำลายโลโก้ควรลงไปนอนเคารพพื้นดินเดี๋ยวจะเย็นนะเด็กสมัยนี้ส่วนหนึ่งมีความสามารถในการอ่านเฮ้ยนั่นการเป็นฆาตกรแต่เรื่องที่สูงกว่าผู้ใหญ่แต่อาจารย์นั่นแหละพวกเขายังขาดไอ้นั่นอะขาดวุฒิภาวะในการไต่ตรองเรื่องอะไรพวกเนี้ยพอได้รับสื่ออะไรแบบง่ายๆแล้วแบบมันจะขาดการยังคิดยังทำแล้วแบบมันจะนั่นแหละบางทีมันจะต้องมีอะไรกำกับอยู่กับเนื้อหาแบบเนี้ยเนื้อหาที่รุนแรงเพราะเขาจะเอาไปอัดแอปโดยที่ไม่รู้ตัวมันเขาก็เลยเอาไปยัดใส่เควสโลกไงซะส่วนใหญ่แบบมันก็จะกรองเหลือแค่ผู้ใหญ่ที่ตามเนื้อเรื่องหรือไม่ก็แบบเด็กที่อ่านเยอะอ่านเป็นแล้วแบบมีวุฒิภาวะมากพอแบบที่จะเข้าใจว่าอันนี้เป็นยังไงแบบควรจะทำยังไงแต่พออยู่ในเควสบทตำนานอ่ะมันไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ความอดทนแล้วแบบมันย่อยง่ายเกินไปนั่นแหละแล้วมันจะแบบมันจะทำให้เขาแบบคนที่ยังไม่มีวุฒิภาวะมากกว่าไม่สามารถแยกแยะได้มันค่อนข้างเป็นดาบสองคมอยู่แต่เรื่องก็คือมันสะท้อนให้เขาเห็นมากขึ้นว่ามันมีอะไรแบบนี้อยู่ขอผมย้ำเป็นเงิน เดี๋ยวนะตอนอีเควสนี้ใครเป็นหัวโจก อีคนที่วางแผนเขาชื่ออะไรทีเบิร์ดใช่ไหมคนที่ชื่อว่าทีเบิร์ดน่าจะตายแหละไอ้ตอนนี้กับซูเวโกชโอเคแต่คนนี้เป็นคนที่เราจำได้แค่ว่าผู้ชายคนตัวทุ่มๆตะเกียบเป็นคนที่ยืนคุยกับน้องแล้วบอกอ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องช่วยฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือ This whole thing started because of those despicable cowards who levied false accusations against Carol. How could Vautrin be declared guilty for seeking revenge? Monsieur Neuvillette,
Mr. Vautrin is innocent! He's innocent! Order! ไม่ได้เราไปไงเครื่อง I acknowledge ออ your ทริสก็น่าจะต้อง arguments. อ่านออกมาให้มีความผิดอยู่ดี เพราะว่า Your revenge could be การฆ่า seen as a form of justice. I understand เลือดล้าง your ด้วยเลือดไม่ได้ decision, ปะ which is why I cannot help but feel regret and even grief about the judgment I must now impose. Personal justice does not equate to justice as defined by the law. To execute your plan for revenge, you abused your authority and conducted informal executions. มีเวลาเสียงสั่นแล้วอะ Your actions have thus violated the law. แต่ความยุติธรรมส่วนตัวไม่เหมือนกับความยุติธรรมทางกฎหมายคุณใช้อำนาจในทางที่ผิดและลงประชาทัณฑ์เพื่อแก้แค้นให้สำเร็จ ซึ่งขัดต่อข้อกฎหมายโดยสิ้นเชิงใช่อันนี้ความยุติธรรมส่วนตัวกับของกฎหมายมันไม่เหมือนกันที่นี่ไม่ได้ใช้ที่ฟอนเทนไม่ได้ใช้กฎเขาเรียกประชามันเขาเรียกอะไรนะกฎที่ใช้คนหมู่มากเป็นเบสอะเขามีกฎหมายที่แบบเป็นข้ออยู่ Therefore, you will be declared guilty. เสียงสั่นแล้ว What? That can't be! Monsieur Neuvillette, please give this a little more thought. He has done so much for Fontaine. Vautrin, my friend, is there anything else you want to say? วีเขาเสียงสั่นนะตึงเวอร์เดี๋ยวกิน มันเศร้าเกินไปแล้วมันดราม่าเกินไปแต่ใช่ถ้าเกิดตัดสินให้ไม่ผิดอะไม่ยังเครื่องก็เป็นตัวประกาศสิทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดตัดสินให้ไม่ผิดอะมันก็จะมีคนวนซ้ำป่ะว่าฉันจะแก้แค้นแล้วแบบก็ใช้การฆ่าเป็นวิธีแก้แค้นซึ่งมันไม่ถูกมันต้องเอากฎหมายไปลงโทษคนที่ผิดซึ่งถ้าเกิดเขาไม่ฆ่าเราไปสู้กันข้อมูลตั้งแต่เราพยายามที่ก่อนที่เขาจะลงมือฆ่าให้พวกนั้นเป็นพวกที่จัดฉากได้รับความผิดตามชั้นศาลอ่ะก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นจะเป็นวิธีที่ถูกแต่อันนี้เขาลงมือฆ่าไปแล้วเขาสำเร็จโทษไปแล้ว Neuvillette, what have I done to deserve this? I've closely followed every one of your orders. Can't you see? Everyone in this room believes that I'm innocent. Why can't you just let me off? Is this what justice means to you? Answer me, Neuvillette! Order. Since there have been no further objections, the oratrice will now deliver the final verdict regarding the charges against วี Mr. จะร้องไห้แล้วอะ According to the judgment of the oratrice mécanique d'analyse cardinal, Mr. Vautrin will be declared guilty. แต่นี่เป็นก็น่าจะเสียใจจริงๆแหละ Goodbye, Monsieur Neuvillette. This all happened because of Carol's naive ideas. How can different species peacefully coexist anyway? เอ้าอย่ายิงเย้าลุงนัทเข้ามาตอนสปอยล์ปะเนี่ยอย่างตึงวีผมใช้น้ำตาหนึ่งผมแบบมันตึงอะดูเขาเสียงสั่นดีมีขอบคุณที่มาสาวโกรธเอาโกรธเฉยเดี๋ยวขอโทษละกันที่เล่นเควสอยู่ขอบคุณสาวครับสาวเบอร์ที่เท่าไหร่ละตึงเวอร์รู้ดีเขาเสียงสั่นอะกรี๊ด นี่อยู่ในเควสตำนานจริงเหรอรับเดือนที่ 3ใช่ไหมขอบคุณครับเขาเสือเต็มหน้าเลยจริงๆโอ้ยแสบตา I'll be watching. จุ่มล้อได้เลยผมแบบไม่ไหว เขาจะร้องไห้อ่ะดูดิตอนเขาตัดสินแบบนายมี
ความผิด เราดูตอนฝนตกหนักแบบไม่หยุดตลอดหลายปีเดียวฮะอันนั้นก็คือท่านมังกรร้องไห้เป็นเวลาประมาณ3 ปีน้ำท่วมเมือง ขอบคุณ3 เดือนที่ 3ครับนีโกละหลบสปอยไป ไปเล่นเควสหลังให้จบก่อนแล้วเขาไปเจอลุงแต่ละไฟไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าฝุ่นเข้าตาให้มันอยู่ด้วยสาวๆเล่นเควสนี้จะต้องแบบร้องห่มร้องไห้แบบใครทำพี่หน้าของหนูร้องไห้แล้วดูดิเสียเพื่อนร่วมงานไป2 คนใช่ไหมคนหนึ่งฆ่าตัวตายคนหนึ่งก็อะไรทำผิดเพราะว่าเพื่อแก้แค้นให้เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งแล้วตัวเองก็ต้องเป็นคนตัดสินโทษกีด เมื่อกี้นี่มัน Apologies, it seems like my memories got the better of me. เอา I tried my best. แล้วมาหาโบแสแล้วเทความทรงจำใส่ผมทำไมก่อน Seems like it still caused the emotions within the fountain of Lucine to boil over. Due to my negligence, the overflow of emotions and memories must have affected you as well. Are you all right? ชอยโกหกว่าฉันไม่เป็นอะไรไม่ทันแล้วซึมเป็นไก่ต้ม Wow, the Hydro Dragon is more powerful than Paimon thought. Anyways, the last time we came here, the traveler only heard voices from the. แล้วทำไมเธอไม่เห็นอะไรไพมอน No emotions voiced or anything. It is as you said. This might be because I am different. It is not only the fountain. I can sense emotions from all waters in Fontaine. Rivers, lakes, and even the rain. That sounds awesome! จะดีเหรอบางทีความรู้สึกที่เกินไปสัมผัสไปก็ Emotions carried by water are always chaotic and เจ็บปวด disconnected. ใจเปล่า As an outsider, having my mind occupied with irrelevant memories isn't exactly a pleasant experience. ๆแต่ฉันไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าความรู้สึกในน้ำมักจะยุ่งเหยิงอยู่เสมอในฐานะคนนอกแล้วการที่สมองมีแต่ความทรงจำที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นไม่ใช่ประสบการณ์ที่น่าสนใจหรอกนะไพมอน เมื่อกี้ฉันเห็นความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับคุณนะ Which ones? ตั้งแต่พี่พาแครอลเข้ามาในนครมาการฟองเจนไปจนถึงคดีของวอทรัง It's fine. I prefer not to speak of those memories. That does not mean I am deliberately hiding them. เควสเซาเวอร์ It อัน was นี้ a คงตำแหน่ง coincidence. เควสเซา Perhaps อันดับ it is 1 a ของ good เทพแบบ thing ตอนนี้ that แน่ you นอน saw everything in that form. กรีด You should now เวทบทตำนาน understand ที่เศร้า why ที่ I สุดใน believe เทพแบบ there ตอน to be นี้ a เป็นของ conspiracy นิววิเลต behind all this. These 2 cases are much too similar. I felt like I needed to do something. น้องจะโดนล่อเข้าไปจัดฉากหรือเปล่า Of what you're saying. เขากลัวจะ Paimon out of the เคราจะโดน conversation. จัดฉากฆาตกรรมใช่ไหม Then let us get back to the point. While I was investigating the fountain, I discovered something strange. ก็คือ I did not sense too much hatred towards me within its accumulated emotions. เอ้า However, I did find some resentment directed towards Kiara. If I remember correctly, it seemed to be related to a smuggling case. I don't know Smuggling what caused case. this to happen, but it seems like there won't be a shortcut to finding the คดีลักลอบ organization ขนสิน that may ค้า be pulling the strings here. Oh, did อ่า I read about that in one of the ที่มี documents? รายชื่ออยู่ในภาคผนวกคดี You've ใช่ไหม read about it. In that case, the resentment should have come from that incident. Huh? What are you doing here? แล้วพี่ไปทำอะไรที่นี่ เดียว At the Palais Mermonia. What เราเจอคอลินเราเจอนาเวียเราเรียนเขียนโปรแกรมก่อนเถอะไอ้พวก NPC มันสร้างปัญหา หรือสร้างความแค้นไว้ในเรื่องเดี๋ยวเราต้องไปเรียนเขียนโปรแกรมเพื่อมาแก้โปรแกรมเกมเราไม่ใช่หรือเปล่าใจเย็นนะ Navia, nice to see you again. เขาน่าจะโดนฆ่าไปหมดแล้วไม่ต้องห่วง I've heard some things, but I'm not purposely asking around or anything. Don't worry. คนสวย ขอชมอีกสักทีเขาได้รับฉายาว่าเป็นเทเลอร์สวิฟของเทแบทใช่ไหมสวยเกินพวกนั้นจุ่มดินหมดแล้วโดนบอทรังระเบิดไส้เรียบร้อยแล้วต้องห่วง Rumors are abroad that someone's scheming against Melusines, and that you're investigating the case. ใช่เธอ So รู้ I หรือเปล่า told the Spina di Rosula to keep an eye out for leads. We've had
familiar faces showing themselves at the Fleuve Cendre lately. Fleuve Cendre. Maybe you'll find the suspects among them. Thank you. Where did you hear about all this? The Chief Justice out on investigation, accompanied by the traveler from afar. No matter how you conceal your whereabouts, there will be countless eyes watching you. You talked to Kiara, but didn't ask her to keep things secret. People curious to know asked around for information, then it was only a matter of time before word of the threatening letter spread all across Fontaine. ผมจะรอดู เจ๊ปะเทาเล่นเควสนี้ Indeed. ผมว่าเจ๊ I did not expect that this could be kept hidden ที่ for ต้องเตรียม too ทิชชู่ long. แล้ว But ซึ the ม rumors still spread faster than I imagined. You know, it could be because you แอบ attract ไปทาน more สำคัญพรุ่ง attention นี้เจ๊ปะเทา than ก็ you ต้องเล่น think. เควสนี้เจ๊จะแต่งเป็นอาราคิโน Any ผมจะไม่รู้ progress with the investigation? The suspects who threatened Kiara might have to do with a certain smuggling case, but it is still uncertain if there is in fact another party behind all this. We are planning to return to the Palais Marmonia to revisit some details and identify the senders of that threatening letter. All right, then I'll round up the Spina di Rosula and follow up on their progress. Wait for my word. Ta-ta! ทาท่า Neuvillette, do you think there'll be any problems now that the word is out? แล้วมีอะไรนะทาท่ากับทูลูใช่ไหม I have already considered that possibility, and I do not think that there will be any. As a matter of fact, once the word gets out, no one would dare to harm Kiara in broad daylight. What is more important is how the case is perceived by the public. 400 years ago, they chose to side with the old regime and direct their resentment towards the Melusines. I hope the same won't happen again. Let us head back to the Palais. หวังว่าจะไม่ซ้ำรอย Head back to the Palais. Strange. What are these people doing out on the streets so late at night? มายืนดูนิเวเลตแน่ๆเลย Look around. Have you heard? Someone's plotting against a Melusine. This is 100% the truth. Even the Chief Justice is investigating in person. What? That's it! Who's been threatening Melusines? Show yourself! Our enemies are lurking in the shadows and won't easily reveal themselves. But no amount of hiding will keep us from finding them. That's exactly what I wanted to say. The guards have already begun to take action. We can't just stand by and watch. อยู่ดีๆก็มีกลุ่มผู้รักเมดูซินออกมาปกป้องน้อง Now that they're in danger, how can we just sit back and do nothing? Everyone, please stay alert to your surroundings from now on. If you see any suspicious persons, report them to the guards immediately. เป็นเรื่องที่ดีแล้วจริงๆเหรอ It feels like you've been following me this whole time. Did something happen? We were informed that. แล้วก็คือมีแต่คนดูแลน้องเต็มไปหมดเลย We just finished our shifts and happened to be strolling by. Have you had dinner yet? Why don't we check out the new items at the dessert shop together? หุ้ยไปกินขนมกันเปล่า This isn't a good time to be out and about. เอ้ามีคนหิว Come on, don't act tough. I bet you're hungry too. All right, let's go buy a cake or something. You shouldn't ever skip meals, especially if you have another shift scheduled for later. โดนน้องเอ็ดไปทีนึงยังไงก่อนทำงานร่วมเวลาก็ต้องกินสักหน่อยนะ I heard even Neuvillette's keeping an eye on the situation. This is the perfect chance to get promoted. We gotta make sure we give it all we've got. Seriously? Were you planning to shirk your duties if Neuvillette wasn't involved? Relax, I was just playing. We've worked together for years now. If something happened to them, I'd be haunted by regret for the rest of my life. That's more like it. We should stand guard until the criminal has been caught. Come and fight me instead, you cowards! นี่เป็นผล Have you heard? Even the special อันนี้ patrol ปะ came to help. ถือว่าสำเร็จผลแล้วประกอบการอยู่ร่วมกันในสังคมได้เรียบร้อยแล้ว I think he's looking at us. Looks like there's nothing to worry about. This is truly wonderful. So, wanna go over and say hi? No, I should stay where I am. My appearance could give rise to unnecessary commotion. Let us stick to our plan and return to the Palais Marmonia.
The faster we uncover the truth, the better. หวังว่าจะไม่มีใครอิจฉาน้องๆที่ได้รับการดูแลนะ จริงๆน้องก็ดูแลทั้งฝั่งมนุษย์ก็ดูแลทั้งฝั่งน้องแหละก็อยู่ด้วยกันได้อย่างสนุกสุดแล้วเราสร้างมาในเดวิลเมคายก่อนจะได้เปลี่ยนสกินมอนเตอร์ทั้งหมดเฮ้ยอันนี้ อันนี้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้หรือเปล่า NPC ก็มีไม่ NPC ไม่มีหัวใจแต่ไม่มันแปลกๆมันทำให้คอมมูนิตี้รู้สึกแปลกอันไหนอันนี้ใช่ไหม The smuggling case was solved by the joint forces of the guards and the Maréchaussée Phantom. This is the one. หน้าปก The น่ารัก list จัง of involved suspects should be... found it. What does it say? The principal offenders Domenico, Inica, Yuna, and others have been caught. They have been sent to the fortress of Meropide following trial. ถูกส่งไปยังป้อม Those เลน with close โดนพิษหม connections ด or แล้ว mutual interests with the offenders but who did not participate in the case will not stand trial. Among them, surveillance of Essin has ceased on account of his good behavior. All other personnel remain on our watch list. SM So many names. Is the one who sent that threatening letter to Kiara on the list? Yes, there is something suspicious about Essin, to be precise. It seems like he's closely Essin. related to the core members of the smuggling case, and he moves around without much restriction. งั้นบอกเขาให้นาเวียดีไหม Monsieur Neuvillette, someone claiming to be from the Spina Durasula just checked in with us. He said, and I quote, "We have located the suspect. They're chatting at the cafe." เอ้า Huh? How did Navia find them so quickly? We've only just figured out the suspect's name. I too am perplexed. The cafe isn't too far from หวัง here. ว่าจะเป็นชื่อคน We เดียว should กัน head over and take a look. อยู่ร้านกาแฟกระแสความทรงจำอันใดที่สิ้นสุด แล้วเราคือไปแบบนี้คนทั้งเมืองก็มองดีเอ้าแล้วคือโดนจับตัวมาแล้วเหรอเดียว ทำขนาดนี้เหรอ นาเวีย เดียว Hey, Navia, we're here. แก้วกาแฟลิ้นเดินไม่ทัน Check out all these people. Hey there. Are you Navia's friends too? These are the people who have had recent dealings at the Maréchaussée Phantom. They're usually hidden in the Fleuve Cendre, but I sent for someone to invite them over. Invite them over? Invite? Exactly. Now, I heard there's great coffee here, and so I asked them if they'd like to come and have some. Yeah, it's our pleasure to be guests of the Spina di Rosula. ดูเหมือนเธอบังคับเขามามากกว่านะ I've wanted to have a meetup like this for ages. Something feels มันแปลกๆนะนาเวีย but oh well. Let's get back to business. Is there anyone called Essan here? Yes, that's me. อ้าวก็อยู่นี่ You're Essin? Yes, Monsieur Neuvillette. Did you write that threatening letter to Kiara? ถามเขาตรงๆเลย I did, but I was just following orders. อ้าว Orders from whom? แสดงว่าจับได้จริง Domenico. He was my boss. I couldn't ๆ disobey โดมิ his นิโกในบอก orders. โดนจับเข้าป้อมปราการเมโรพีแล้ว Domenico. ก็มาแล้ว Where is he now? The fortress of Meropide. Well, I'm afraid even the Spina would have trouble looking into that place. Looks like you'll have to make the trip yourselves. This was as much as I could do. เข้า You've done more than enough. I am extremely grateful for your help. Leave the formalities for later.
You should find Domenico โอเค first. เดี๋ยวเราไปหาความจริงแล้วกัน He really is the one setting up the conspiracy. It'd be best if he's exposed as soon as possible. All right then, let's head to the fortress right now. ปะกลับป้อมอีกแล้ว แผลที่เป็นแผลเป็นที่ลงเหลือจากอดีตเอาอีกแล้วแล้วคนตลกยังไม่เปิดฉากยังไม่ปิดฉากไว้โลกอันนี้เหรอก็ต้องเรียนให้จบอยู่ดีแหละ Please escort the remaining guests back to the Fleuve Cendre. I appreciate your help. ส่งแขกกับฟลูฟเฟรนเดย์ด้วยอ่านว่าไงนะฟลูฟเซนเดรซันดรา That was a close call. Are we really in the clear, though? รอจริงเปล่า Please escort the remaining guests. Yes, boss. โอเค3คนนี้คุยกันกับนาเวียบาร์เทนเดอร์เหรอจบแล้วเปิดเนี่ยผมก็จะเดินโดยที่ไม่หลงทางได้แล้ว จริงๆก็ไม่ได้หลงหรอกก็เดินสักขนาดจำได้แล้วว่าอยู่ไหน ผมมีแบบไม่เห็นขนาดนี้เลยเหรอขอบคุณนะผมก็เดินแบบมืดๆจนจบเควสหลักอะนะ It's Monsieur Neuvillette. Am I seeing things? เป็นครั้งที่2ในช่วงเดือนนี้ที่มิสเตอร์เนวิลเลตลงมาที่ป้อมปราการเมโรยีดสวัสดี Welcome to the Fortress of Meripede, dear esteemed guests. Dear Christine guest Oh, and a greeting from none other than the Duke himself. Guess we made a name for ourselves at this. รู้สึกมีหน้ามีตาขึ้นมาเลย This isn't anything new. I figured you had important matters to discuss when the two of you, not to mention the Chief Justice, showed up. Let's assume we've gone through the pleasantries and cut right to the chase. แล้วเรื่องเมดูซินที่ถูกคุกคามให้ไรซ์ลี่ฟัง I do remember a thing or two about Domenico. He once attempted to round up the other inmates and instigate a protest. Who does this guy think he is? อยู่ในคุกก็ใช่นี่ He once attempted to, I พยายาม said, น่ะ meaning that it was over ยัง before ไม่ทัน it เริ่ม even ก็จบก่อน started. ละ And now he's threatening เคยคุกคามเมดู Melazine. ซินด้วยเหรอ To be honest, Domenico doesn't seem like much of a conspirator. The fact that the three of you bothered to personally investigate raises a flag. Is there something else going on behind the scenes here? นั่นน่ะสิ He's got the same concerns we do. I am concerned about this incident because something similar has occurred in the past. I wish to meet Domenico in person and have my questions answered. That's an easy one. Let me think. I think he's at... ทุกครั้งอยู่ที่ Did I hear someone say Melazine? What happened? อุ้ยซีวิน Siegeween! ซีชวีน มันต้องมีชอช้างใช่ไหมซีชวีน มีเมดูซินตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเคียร่าได้รับจดหมายคุกคามนะ Yeah, and we're investigating. The person who threatened her seems to be imprisoned here. Really? Is Kiara gonna be okay? ตอนนี้ There's น่าจะ no โอเค need อ to ยู่ worry. อยู่กับคอริน Florand is protecting her as we speak. Well, that's great. But if the criminal's still... Is there anything you can do about this? Ah, head nurse. Do you require me to personally deal with the criminal? Writhsley. Okay, I got it. I'll bring Domenico to you. เดี๋ยวมันจะทำอะไร มันจะไปต่อยเขาเหรอ Correct? Think of it as more of a humble request. I'm here on my own accord, not to formally transfer a criminal for trial. I urge you to set aside any concerns. Thanks for the trouble. Consider me in your debt. Whoa. If Paima were you here, Grace, Paima would take this chance to ask for something really important. ขออะไรเบิ่ม Were I ๆอะไร still ล่ะ a criminal, I'd probably ask for a lighter sentence. But I'm sure Monsieur Neuvillette would reject that. เอ้า But enough jokes. I'll look for Domenico and bring him to you. Make yourselves at home. Our dear head nurse has mentioned you quite a few times, so I'm sure she has a lot to say. สรุปอะไรดีเป็นนักโทษที่พ้นผิดแล้วมันเป็นคนคุมคนคุกต่อ
your ผม step. กลัว ผมไม่กดแล้ว เอ้า ไม่น่าเปิดแบบเร็วเลยตะกี้น้องจะพูดอะไร แต่ไม่ชินอะพอเปิดแมปขึ้นมาแล้วแบบ เหมือนเดินไม่ถูกกว่าเดิม Now that I think about it, I can leave this place soon. Huh? I'm Oriole, a member of the Mutual Aid Network. Is there something you need? อันนี้ NPC ที่เกี่ยวข้องกับเควสเหรอ มีเสียงพากย์ด้วย รู้สึกประหลาดใจ Please rest here for a moment. Mm-hmm. Oh, and would anyone like anything to drink? Paimon's not that thirsty, but thanks anyway. Thirst is a warning sign that you're dehydrated, which means you have to drink up even before that. ได้เลย I'll bring you some tea. I'm sure you'll have a lot to talk about. เอาชาอะไรลิปตันได้มะ Typical Citrine. Concerned about everyone's health as always. Why aren't you two saying anything? นักโทษที่เราเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้นี้ You noticed them too. The badges they wore on their chests looked quite familiar. Familiar? เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้สังเกตว่ามีตาติดอยู่บนหน้าอก Realize they were wearing them. But if both of you say so, let's go ask them about it. ผู้พิพากษาสูงสุดมาเดินเล่นในที่แบบนี้คงจะไม่ดีเท่าไหร่ ฉันกับไพมันจะไปเอง That's not a bad idea. I will stay here and wait for news from you. แล้วเขาก็เดินไปนั่ง เอ้ย อ่านหนังสือ น้อน ผมกลายเป็นน้อน ผมเป็นมังกร มีเขา I place great trust in Wriothesley, so I rarely visit the fortress of Meropide. However, exceptional circumstances call for exceptional ไปดี measures. นะ I hope I ผม didn't เป็นแม่ cause you too much trouble. เดี๋ยวนะตะกี้นิวเลตพูดว่าอะไร ผมลืมอ่าน I place great trust in Wriothesley, so I rarely visit the fortress of Meropide. However, exceptional circumstances. รู้จักกับไลซี่มานานแค่ไหน ดู ดูไว้เนื้อเชื่อใจระดับหนึ่งเลยอย่าบอกว่าไลลี่ติดคุกตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ หรือยังไง ผมสับสน เอ้าเราเดินผ่านกี่คนเนี่ย กลุ่มเกื้อกูลเนี่ยเหรอ ตราที่คุณติดอยู่ที่อกนั่น Oh, this? Are you interested in joining the Mutual Aid Network? มีเทรด We have a very long history, going back as far as 400 years ago. We have never had many members throughout our history, nor do we have much of a reputation, but everyone treats each other like family. Helping each other is our purpose. At the same time, we seek to maintain just dealings as much as possible. Sounds like a pretty neat organization. All we want is to defend ourselves. None of us have ever committed serious crimes, and we're not especially powerful either. We're at a natural disadvantage here in the fortress. But people won't give us a hard time if we stick together. เล่นใหญ่เลย ได้เลยเอาคุณแลกแต้มเปลี่ยนชุดฮะ Interested in joining the Mutual Aid Network? If you'd like to learn more, here's our flyer. ปัง สนุกเกิน
หนังสือโปรโมทของสมาคมเกื้อกูลตัดตัวปะสักอย่างผมลืมไปแล้วครับมาครับพูดอะไรต่อร่วมด้วยช่วยเหลือฝ่านพ้นอุปสรรคยึดมั่นในความยุติธรรมอย่างเต็มที่อย่าได้เกลียดชังการตัดสินที่ยุติธรรมทั้ง3ข้อข้างต้นเป็นเป้าหมายพื้นฐานของสมาคมเกื้อกูลและทางสมาคมเกื้อกูลยินดีต้อนรับทุกคนที่จะเข้าร่วมโดยไม่มีการชำระค่าธรรมเนียมและไม่มีการบังคับเข้ากิจกรรมใดสมาคมเกื้อกูลสนับสนุนให้ทุกคนทำทุกอย่างที่สามารถทำได้รวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงทำความสะอาดออกกำลังสอนสั่งเรียนรู้ แต้มเหลือเยอะเลยเดี๋ยวก่อน แลกรัวเลย หวังว่าสมาชิกของสมาคมเกื้อกูลทุกคนจะสามารถเผชิญหน้ากับความผิดที่ตัวเองเคยก่อในอดีตในวันที่อยู่ในป้อมปราการเมโรพิษแห่งนี้ได้แนะนำกันและกันสนับสนุนกันและกันและยินดีต้อนรับอนาคตร่วมกัน Our slogan may have evolved over the centuries, but our goal has remained unchanged. Here, this book is for you. You're welcome to come and sign up anytime. เป็นองค์กรที่ดูก็ไม่มีพิษมีภัยแต่มีอะไรแปลกประหลาดกว่านี้หรือเปล่าหนังสือโปรโมท You two look kind of familiar. ตราที่คุณติดอยู่ It's the symbol of the mutual aid network designed by our first president. From what I've heard, it's based on something called a medal of ตราสัน peace. ติภาพ I've never seen one of those medals for myself, though. เดี๋ยวช่วยเก็บแต้มไว้ด้วย The first president of our เดี๋ยวแต้มหม network ด was an amazing person. Powerful as he was, he never used his strength against anyone. He encouraged the weaker criminals to stick together and look out for each other. All of us have a lot of respect for him. แสดงว่า คนก่อตั้งจะต้องเป็นโบทรังแน่ๆเลยคนก่อตั้งสมาคมต้องเป็นโบทรังตอนที่มาอยู่ป้อมเมโดพีแน่ๆเลยเอาเข้าประเด็นซื้อมึงละ Did you manage to gather any intel? แต่ตอนนั้นเป็นรูปเปลือกหอยไม่ใช่เหรอไม่ใช่รูปไข่มุกกับอะไรสักอย่างหรือเปล่า เอลข้าม I personally crafted 2 of them myself. They were awarded to Carol and Vautrin. Carol's medal was destroyed in a fire. The only one that remained should belong to Vautrin. ถูกเผามันเป็นจนหมดแล้ว So the network was inspired by... Monsieur Neuvillette, His Grace has requested your presence in his office. He's found Domenico. All right. Let us talk to him first and get to the bottom of this situation. อยากรู้จังจะเป็นอะไรพีคหรือเปล่าปังสวัสดีนะฮัลโหล อุ้ยมันติดคูลดาวน์เหรอทำไมที่มันขึ้นช้าจัง สวัสดีนะ Allow me to introduce this fine gentleman, Domenico. This Why don't fine you explain gentleman พ่อคนดีคนนี้โดมินิโก Neuvillette? สวัสดีจ้า What do you want? What are you gonna do? Kill me? บ้าเหรอ Calm down. I merely want to ask you a few questions. Was it your idea to send เป็น that การท้าทาย letter ท่านผู้ to พิพากษา America? สูงๆได้หยาบคายมากมาทำอะไรที่นี่ไม่ใช่ฆ่าใช่เหรอ Assin has already confessed, so there really isn't any need to keep คุณไม่ hiding. จำเป็นต้องปกปิดเรื่องนี้อีกแล้ว That idiot! I can't believe I trusted เขาแอบ him. ส่งจดหมายคุยกัน Let me ใช่ไหม ask this ไม่ได้แอบหรอก another way. ก็จะส่งจดหมายคุยกันทางไปร It ษ was ณีย์ your ใน idea คุก to send that letter, correct? Yes. เพื่อ
Who is pulling your strings? ใครอยู่เบื้องหลังคุณ What? อีก You're not trying to frame me for something I haven't done, are you? It's best if you realize the gravity of your situation. The Chief Justice of Fontaine has been personally investigating your case. I assume your previous attempt to incite unrest at the Fortress of Meripede has something to do with this as well. I admit I acted on impulse. That's the truth. But before that, you must ensure my safety. I can do that. ปัง You see, we're all reasonable people here. I only intended to do some small business at first. Someone contacted me about delivering some goods and promised me a generous sum of more in return. Hello. After making a few trips, I was suddenly approached by the Marechaussee Phantom. They accused me of smuggling ได้เลย prohibited items และทุกอย่างที่ลุงนัทมีให้แลกแล้วตอนนี้ But I refuse to accept any of that. The ignorant can be rightfully absolved from guilt, right? Well, I suspect that someone got me locked up here so they could get their hands on my goods. เดี๋ยวนี่มันแต้มเท่าไหร่ เก็บไปแลกเพชร VP ไหม And then you decided to take revenge on the Melusine? Over that? ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดไม่ใช่ข้ออ้างนะรู้สึกว่านายจะเกินเยียวยาจริง My initial target was Neuvillette. Everyone in the forces of Meripede was declared guilty by him after all. So they must more or less hold a grudge against them, right? If I could get them to strike back. ๆ แต่เขาตัดสินอย่างยุติธรรมนะ For some reason, no one wanted เขา to ก็เกลียด team นิ up เวเลน with ไม่ได้ me. หรอก That mutual aid network in particular. What did those nobodies even gain from trying to challenge me? Seriously. In the end, I had to ไปเชิญ redirect กลุ่ม my focus onto Melis ช่วยเหลือเกื้อกูลนั้นด้วย things. I recall that ดู Kiara ตึง was เลย the one who confiscated my goods for ไม่โดนเขาทุบหัวก็ดีแค่ไหนแล้ว So I asked one of the more approachable guards to send a letter, claiming that I meant to contact my family. The letter was in fact addressed to Essa. I requested that he write a threat letter to Kiara and force her to resign from the Marechaussee Phantom. Am I to assume that the claims you've made are your own thoughts? Have you been in contact with any suspicious people recently? No. หวังว่าจะไม่มีคนอื่น Is อยู่ it เบื้องหลังกว่านี้ true อีก that all members involved in the smuggling scandal have been caught? Yes. And that's all I know. Hello. จริงไหม Sijuin, please take him back to the detention หวัง center. ว่าจะเป็นเรื่องจริงหวังว่าจะไม่มีอะไรพลิกโผไปกว่านี้ ขอให้คุณสำนึกผิดนะคุณโดมินิโก So, Monsieur Neuvillette, you were concerned that there might be a shadowy faction looking to capitalize on the delicate situation with the Melusines to stir up greater มีแต้ม chaos. ยังเหลือไว้เก็บ Yes. เหลือไว้ I experienced a เหลือเก็บไว้ similar แลกแต้ม incident ไม่นั่นได้ดี so I เพชร had to VP be prepared for any ตั้งกี่แต้ม possibility. 80,000 And how long ago was this incident? More than 400 years. You might be overthinking this. โอ้โหคิดมากไปเองแหละ มันเป็น Time can change a lot มัน of เป็นความ things. จำเก่าฝังใจนะ Everything's different now. รายละเอียดต้องเข้าใจ What do you mean? ท่านมังกรเขา 400 years ago, you Bob and the Chang. Melusines you brought to Fontaine were the outliers in society. But in the present day, if someone were to threaten the safety of the Melusines, people wouldn't just sit back and do nothing. I trust that they would make different choices from before. ก็ถือเป็นเรื่องที่เปลี่ยน ถือเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ Monsieur Neuvillette, the Melusines are a species you introduced to Fontaine. How the public treats them is also reflective of their attitude towards you. When people refuse to place their trust in Melusines, เขาเห็นนิวเลตเป็นมิลูซีนเหรอ their unfamiliar Chief Justice. For almost ก็จริงนะ 500 years, you've conducted every trial with impartiality. You made the right judgment each time, regardless of whatever nonsense went on. แต่อย่าตัดสินผิดแม้แต่ครั้ง People เดียว no แล้วกัน longer have any reservations about you, and even consider you มันงั้น a มันจะพัง symbol คลื่น of มัน the ตอน law. ของวาทรัง Right now, your every decision will impact all of Fontaine. In other words, you've gradually transformed the whole nation. Paimon gets it now. No wonder no one wanted to join forces with Dominico. โศกนาฏกรรมในวันนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วล่ะ I am undeserving of such high compliments. From my perspective, I have simply been fulfilling my duties. เกือบเข้าเหมือนเคยจะรอกูเล่นดีกว่าครับ
It ได้ isn't anything ได้ special ได้ or worthy of praise. ได้เลย I'm simply fulfilling จานให้ the อิสระในการ promises ใช้ I've แต้มก็ made ได้ and searching for answers through my judgments. เพราะ It ฉัน is ก็ใส่ในทุกชุด unnecessary to hold me in such high regard. The complexity of human emotions and willpower far exceed those of mine. As a matter of fact, I believe that you are the ones who แต่ deserve คืนนี้จะมี my คัสซีนเนี่ย respect. เราคาดหวังอยู่ There's no need to be เรา so คาดหวังมากเกินไป modest. หรือเปล่า The current state of affairs says it all. You're no longer that outsider you were before. Even if you wished to investigate something on your own, many would take the initiative to lend you a hand. I must say that you've made a fair point. Thank you for clearing my doubts. Now that the case has been settled, เอาล่ะทุกอย่างเสร็จแล้วฉันจะลากลับแล้วล่ะ ใช่กลับเลย So soon, too? ไปอยู่ดื่มชากันก่อนเหรอ For a cup of tea. thank you for the offer, but I know how this place works all too well. เอ้า While some are here to redeem themselves, there will inevitably be those who harbor โอเค resentment towards me. ได้เลย The less time I spend here, the better. My presence could very well result in an unwanted อยู่นาน disturbance. เดี๋ยวที่นี่วุ่นวายกว่าเดิม In that case, I'll have to insist. I still have 2 more things to say. เอ้า Please, go ahead. The first is about the guard who helped Domenico send that letter. ผู้คุมที่ชื่อโดมินิโก I know of ส่ง what จ you ดหมาย speak. The guard was indeed deployed from the Palais Marmonia's staff. However, as I mentioned earlier, I visited today on personal business. Therefore, I leave that matter in your hands. Well, that makes things a lot easier. คุณคิดจะ Hey now, don't let your imagination run wild. อะไร Those ไม่จะต่อยเขาเหรอ from up ไม่ there ใช่ have a tendency to sympathize with others. However, down here, such thoughts will put you at high risk. I'll have a chat with the guard and remind him to take precautions in the future. I see no issues with that. โอเค Great! That's one thing out of the way. คุย What คุยที่ว่าคือ The other thing was born from my own sense of curiosity. Now, I've heard that you investigated the mutual aid network. อือฮึ Is that right? ใช่ Yep. Neuvillette thought their badges looked familiar. I noticed the small gang as well when I first took over the fortress of Meripede. They were not great in number, but every member always made sure to stand up for what was right. I've looked into their founder, Vautrin, who once stood trial and was sentenced to imprisonment in the ชัด fortress. เจน According to existing documentation, Vautrin remained disciplined throughout his imprisonment. He had never once engaged in physical or verbal aggression. In other words, how he presented himself in prison was very different from his behavior in court. What? อ่าก็คือเขาไม่ได้โกรธแค้นนิเวเลตหรอ ถึงตอนศาลที่ตอนอยู่บนศาลจะแบบออกอาการแบบเคืองโกรธมากว่าทำไมไม่ยกโทษให้เราทำหน้าที่อย่างดีมาโดยตลอด แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่ะเล่นแลกแต้มกันไป น้องพ่อเสียไปโอลิน เอาจริงเหรอล่าไก่มันตั้งแต่โวนาวแบบเฮ้ยเล่นเหมือนกันเหรออาจารย์ก็เล่นนะแต่ว่าอาจารย์แบบเล่นแบบเรื่อยๆไม่ได้แบบออกไปเดินล่าตบตีอาจารย์เสียดายอะที่อีเวนต์เดย์บอสรอบที่แล้วอะอาจารย์ไม่ได้ออกไปเดินล่าเพราะว่าไปทำงานแล้วก็ที่ทำงานอะมันก็แรนดอมที่ให้ทุกครั้งที่เป็นบ่ายสองที่4 โมงเนี่ยก็ไม่ใช่พื้นที่ทะเลทรายแล้วก็ไม่มีเดย์บอสโผล่มาบนตัวสักตัวแบบเสียใจ ก็เลยไม่ได้ตีเดย์บอสสักทีแต่เดย์บอสมัน5 ดาวเลยปะอาจารย์ไม่ได้ฟาร์มวิวไม่ได้ทำอะไรเลย ยังแบบเล่นแบบเรื่อยๆบอลมาก็ ว่างก็เล่นบอลผ่านมาก็ค่อยตีแบบไม่ได้ไปเดินแบบเก็บของนู่นนี่นั่นไม่ได้ไปเดินแบบไล่กระทืบมันแล้วก็เห็นแบบเดียวบอลแบบ5 ดาว แล้วถ้าเราไปตีเราต้องล้มลุกคลุกคลานแค่ไหนกัน ผมเพิ่งเล่น เพิ่งเริ่มเล่นเมื่อกี้ อาจารย์อะเล่นตั้งแต่วันที่มันลันช์มั้งนั่นแหละก็เลย แต่ว่าแบบเล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบไม่ได้ออกไปแบบตะบี้ตะบันข้ามมันเควสก็เลยแบบค่อยๆเดิน
ขอให้ใจแต่รู้สึกว่ามันไม่มันค่อนข้างเฉยๆไม่รู้ว่าสมัยตอนโปเกมอนโกก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นโทรศัพท์ไม่เอื้อมหน่วยแล้วก็เลยไม่ได้ตามเล่นอยู่เลยแล้วก็เลยปล่อยส่วนมอนเตอร์ฮันเตอร์นาวก็รู้สึกเฉยๆแต่แบบก็เล่นข้ามเวลาเฉยๆเขาไม่ได้โกรธแค่นี้เลยเหรอ During his trial, I could sense that his feelings were complicated. ฉันรู้สึกได้ว่าอารมณ์ของเขาซับซ้อนมากเขาดูเต็มไปด้วยความเกลียดชังซึ่งมันก็มีเหตุผลที่เขาจะเกลียดฉันแต่น่าจะสำนึกผิดแหละ Perhaps he had been putting on an act. แสดง An act? เขาแสดงให้ไอ้นี่เหรอ Neuvillette ว่าถ้า and ทำตัว Vautrin น่าสง had สาร a close relationship as superior and มันก็จะ subordinate. ไอ้นี่ Vautrin must have known that the Chief Justice would make an impartial ทำให้ judgment. ทุกคนเกลียดนิวเดตปะเพราะว่า The more resentment ไม่ he สงสารเพื่อนร่วม displayed, ทีม the clearer it would be to those present that you were upholding justice. ใช่อย่างนี้ถ้าบริทางยิ่งแสดงความเกลียดชังออกมาผู้คนที่เข้าร่วมการพิพากษาในครั้งนั้นก็จะยิ่งสัมผัสได้ถึงการยอมรับความยุติธรรมของคนมากขึ้นเพราะถ้าทำตัวน่าสงสารปุ๊บก็จะแบบเขาก็จะเห็นใจแบบคนผิดแบบเขาอุตส่าห์ล้างแค้นเป็นซีเลยนะเล่นกับจริงใจเขาผิดหรอ โอเคงั้นดูเมกซินละ แต่อาวุธมันถ้าพูดถึงอาวุธในเกมมอนเตอร์ผมมาชอบการแลนส์กับอินเซกเกรฟซึ่งในเกมนี้ไม่มีผมแบบซึมแบบฮะไม่มีการเล่นกับอินเซกเกรฟเพราะแบบหมดแรงบันดาลใจในการจะเล่นต่อมากๆเลยเหมือนมันจะมีแค่ซอสแอนชิลแล้วก็ลองซอสกับเกรซอสกับโบกันเหรอไล่โบกันปะแล้วก็ธนูโบสักอย่าง And โบ to กัน those ใช่ who had ปะ been น่าจะไม่ sitting ใช่ on อะไร the โบกัน fence, Vautrin's act was a very meaningful one. That's all from me. Does anyone else have anything to say? Now's your chance. I don't แต่ have ว่านิวเดต anything ก็ to ไม่ได้ say. พอหลัง Apart จ from บคดีก็ไม่ได้ expressing my ลงมาเยี่ยม gratitude, that is. โบทางเลยแน่ๆเอ้าแบบนี้ก็ซึมดี Well then, let us head back. No need to see us off. อ้าว Please, take care. โอเคเดินทางปลอดภัยซึมเวอร์แล้วคือมันทันซึ่งผมชอบดูคนเล่นใน YouTube เลยรู้ท่าตีกับชื่อหมอนปีเพราะว่าอาจารย์น่าจะ อาจารย์กับเล่นหมอนทันไหม ไม่ได้เล่นภาคโวอาจารย์เขาเล่นแค่ภาคโวกับภาคไอ้นี่ภาคไรส์ซึ่งก็ไม่ได้เล่นแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าไม่มีเพื่อนเล่นแล้วภาคโวเล่นจบไปแล้วก็เลยไม่ได้เล่นภาคไรส์ก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ซื้อ That DLC trial is something I rarely bring up in conversation, but I have always felt deep regret for what happened to both Carol and Vautrin. The words he spoke in court often replay in my mind, as if urging me on to แต่เดี๋ยวรอ do ดูข่าว something. ปีหน้าอยู่เขาจะปล่อยภาคใหม่หรือเปล่า But Risley said he never resented you, right? Isn't that a good thing? Time itself is a I believe I now understand what he wanted to tell me. I feel conflicted about those words. How should I ฉันไม่รู้จะอ describe ธิบายยังไงดีความประหลาดใจ surprise, ความโล่ง relief, ใจ fear, and ความกลัว regret? ความรู้สึกผิด But this มันมี blend หลาย of อารมณ์ที่ผ emotions สม has ปน led เป me กัน to ไปหมด finally understand และใน something. ที่สุดฉันก็เข้าใจอะไรบางอย่างได้ I would ฉันก็อยากฟังความ like เห็ to น hear your จากพวก thoughts คุณ too. ด้วย ว่าในสายตา What ของ do พวก you think คุ of ณ me? ฉันเป็นคนยังไงคาซีนปะเนี่ย Paimon ยัง agrees with ยัง everything โอ้ย Risley ต้องมีคา said. ซีน ฉันว่า As และที่ Chief พูดถูก Justice, every single one of your trials ทุก makes การ an พิพากษาของ impact คุณ on ย่อมส่งผล Fontaine. ต่อฟอนเทน What do you think, Traveler? ใช่ไหมกูหู Hey, any comments? ฮัลโหลอยู่เปล่า What I really think is, every trial you've ever judged has left its impression on you. And that's what makes you who you are today. เขามีเสียง จริงนะในที่สุดก็พูดจากการที่เอเดอร์พูดได้แล้ว หลังจากเป็นใบ้มา จริงๆวันนี้ก็พูดอยู่นะในคุยหลักไม่แต่มันพูดเยอะกว่าปกติ ใช่ในมอนเตอร์ฮันเตอร์หนาวอ่ะไม่มีฟองแมงไม่มีฟองแมงผมเสียใจ แต่มีธนูมีบันทึกเสียงแป๊บจ้ะ ผมกรีดการได้สักครั้งแล้วครั้งเล่าจะส่งผลกระทบต่อคุณด้วยหรือเปล่ากรีดนี่จะ
เขาก็มีเสียง มีเสียงในเควสตำนานด้วยว้าวนานๆทีจะเห็นเขามีบทพูดขอตื่นเต้นแป๊บนึงแบบเบ้อๆเลย เอ้ายอดฟอร์ถึง321เหรออุ้ยในสุดฟอลโล่ผมก็ถึง321แจ๋วโอเคเพราะมันจะเป็นอะไรใช่มันไม่มีพอแมนแต่ไม่มีธนูอยู่แต่ธนูยังไม่ได้ลองเล่นน่าจะต้องรอแรงประมาณ20กว่ามั้งมันจะปลดให้20กว่าเหรอผมจำไม่ได้แต่ว่า15บวกหรอไม่ใช่สักอย่างแต่แรง10ขึ้นอ่ะเขาจะเริ่มปลดอาวุธมาให้แบบเขาจะปลดดาบใหญ่ให้ก่อนแล้วก็จะมีแบบอาวุธระยะไกลแบบธนูกับไลท์โบกันมันน่าจะเป็นโบกันไม่ใช่ไลท์หรอกมันไม่มีแยกเฮฟวี่กับไลท์แล้วก็มีลองซอสกับเบซอนให้แต่ตอนนี้ยังเล่นซอสเล่นชิลอยู่เพราะว่ามันตั้งโล่ได้กดค้างมันตั้งโล่แบบกันกระแทกมันได้ผมปวดฉี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งพูดเธอเดี๋ยวงั้นแป๊บนึงผมกลับมาโอเคกลับมาแล้วนิเวเลตในฐานะราชามังกรธาตุน้ำยังคงเรียกตัวเองว่าคนนอกตามความรู้สึกของตัวเองเหมือนเดิมแต่หลังจากผ่านไปนานบางที่ขอบเขตระหว่างเขากับมนุษย์อาจจะเลือนลางไปนานแล้วก็ได้ That is indeed a reasonable assumption. As I said, I find it difficult to express my emotions because I cannot fully understand myself. But I trust your judgment. Since some time ago, I have begun to notice the changes that have occurred upon my person. These changes were not due to any specific occurrence, but emerged as a result of time itself. มาจากเวลา I will try to contemplate this further. Thank you both. เฮ้ยเอ้าฝนตก It's raining! Oh no, Paimon forgot to bring an umbrella! Come on, let's hurry before it rains harder! เอ้าเขาร้องไห้เบื่อเดี๋ยวไม่น่าใช่นิวเลตร้องไห้หรือใครร้องไห้ It's raining again? I've had enough of this weather. There go my travel plans. Did you read the news this morning? Quick, put away everything on the clothesline. When is this rain going to stop? Hydro Dragon, don't cry! They're planning to reanimate the monster. We have to report this to the Chief Justice. The Fortress of Mirapede. It's a good place for me. He owes
owes me so many answers. Neuvillette? You could say he's the real symbol of Fontaine's justice. Watch him closely. He could be trouble. How can two completely different species possibly coexist? Who's been threatening Melusines? Show yourself! You will see much in the human world, from the delightful to the depressing. อันนี้เสียงเอกเรีย And ใช่ one ไหม day, when you have dwelt among humanity long enough, you will be placed to bring judgment over all as a spokesperson for Fontaine's past. Good morning, Monsieur Neuvillette. The rainy season's almost over. The skies are supposed to clear in a few days. I hope you find time to enjoy the sunny days ahead. Hey! อะไรอ่ะเขาจูบกล้องเหรอ อะไรเนี่ยลุงนัท จบแล้วใช่ไหมอ๋อยังมีนิดนึง Is the matter resolved? จบแล้ว Yep, we found the person who sent that threatening letter. Risley said he'd keep a close eye on him, so the Melusines should be safe now. Oh, that's wonderful. Sorry for dragging you all into this. คงตำแหน่งเควสดราม่าแห่งปีของเทแวต Yeah, you didn't drag us ไม่ in. ต้องพูดเลย We got ก็ตำแหน่ง involved เคว in ส our own ตำนานและดราม่าระดับ เวลาตำนานที่ดราม่าที่สุด ของกินจินตอนนี้ ซึม At the Palais Mermonia, more than เพื่อนอื่นเขาไป 50 เที่ยว people offered ไป to protect her. จัดการหาส่วนตัว Hid นี่ within นั่น the bushes to look out for danger. I was worried that the excess of protection would make her feel uneasy, so I asked her to stay inside the Palais. It's very safe in there. What a relief. Well, now it looks like the dust has finally settled. To celebrate this joyous occasion, Monsieur Neuvillette, would you be interested in an exclusive interview? That's not how you celebrate. นั่นไม่ใช่พิธีฉลองนะ I will consider it. เฮ้ยจะลองเก็บไปคิดดู Really? เรียบรีเสียงฉลองแบบ Should be available จริงเหรอคะ Come up with questions during the intervening days, and I will answer them to the best of my ability. ในใจชาร์ลอตมีคำพูดมากมายเป็นล้านค Yes! Thank you so much, Monsieur! ำแต่พูดออกมาไม่ได้ Excuse me. I must head back to the Palais and issue a communique to publicize our investigation results. I hope it will assuage the concerns of all. โอเคทุกคนจะได้ หายห่วงเรื่องน้องเมลูซีนทั้งหลาย แล้วประเด็นคือสามสียืนกันอยู่ตรงนี้ทำอะไร สีจัดเวอร์เดี๋ยวแดงเหลืองน้ำเงิน น่ารักเกิน Oh, an exclusive interview! Am I dreaming? What should I ask him? อีก15 นาทีจะทันไหมหรือว่าจะขึ้นไลฟ์ทางดาว Make the most of this opportunity and ask away. I มัน agree. หน้าเขาไว้ ฮะ He'll decline any question he can't answer anyway, so you might as well give all of them a shot. โอเค Oh, and don't let I agree. โอเค กลับไปที่พาเล่ผมต้องยิงไลฟ์ใหม่ปะเดี๋ยวผมยิงใหม่แล้วกัน ย้ายร่าง เฮ้ยเดี๋ยวเข้าดูฝั่ง YouTube เดี๋ยวฝั่ง YouTube ก็เตรียมย้ายร่างไปอีกไลฟ์หนึ่งไลฟ์ล่างดาว จะจบไปแล้ว เอ้าหลับเฉย
ประเด็นคือยืนหลับด้วยนะ โอเคน้องยังปลอดภัยน้องหลับอยู่ Kiara? Monsieur Neuvillette? Sorry, I accidentally fell asleep. It's quite all right. I'm here to tell you that we have caught the sender of that threatening letter. You're safe now. Thank you, Monsieur. And thank you too, Traveler and Big Sis Paimon. Everyone's been so nice to me, so I've always felt really safe. Do you remember Domenico? He was the sender of that letter. Let me think. I can't remember. My memory isn't that good, so I easily forget things. By the way, I saw Carol in my dreams just now. Where's she gone, by the way? เอ้าน้องจำไม่ได้หรอว่าแคโรตายแล้ว งานหยาบละ In my dream, she looked really happy. She held my hand and said, Kiara, our dreams have finally come true. ซึมกว่าเดิม What our dreams were anymore, and I don't know why. ก็ดี But I felt really happy too. I can sense your joy. It is indeed a delightful moment. Monsieur Neuvillette, are you happy too? Oh, I almost forgot. Am I allowed to go out now? I promised to model for Alov. Of course. Off you go. ไปเถอะไม่ต้องกังวล See you next time, Monsieur, Traveler, and Big Sis Paimon. See you next time. จบไปแล้ว โอเคน่าจะตัดกันที่ตรงนี้แล้วมั้งเดี๋ยวเควสเราเหลืออะไรที่จริงผมอยากเคลียร์ในแพทนี้เว้ยแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าวันเสาร์นี้จะได้หรือเปล่าอัพปีสิกี่วัน3 วันเดี๋ยวดูตารางก่อนนะจริงๆพรุ่งนี้น่าจะวันอาทิตย์เนี่ยผมจะขึ้นไล่ล่างดาวไหวไหมต่อเลยน่าจะไหวแหละแต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นอาบิสเหรอผมต้องเล่นอาบิสก่อนภายในวันเสาร์ไลค์เกนชินแน่ๆฮันแน่สวัสดีครับคุณดีครับมิโน่เพิ่งจบเควสนิวเดตพอดีปลอดสปอยเรียบร้อยแต่เขายังอยู่ตรงนี้จดหมายที่เราการตอบกลับเฮ้ยยังไม่จบแป๊บนึงวันนี้ไปทำธุระส่วนตัวคอลา1 วันจากฟูดิน่าเหรอธุระส่วนเอาใหม่สิฟิเดน่าวันนี้ออกไปทำธุระส่วนตัวขอลา1 วันธุระส่วนตัว ในที่สุดคุณผู้พิพากษาสูงสุดของเราก็เข้าใจโลกสักทีเราบอกไปตั้งนานแล้วว่าเจ้าควรออกไปเที่ยวเล่นด้านนอกและใกล้ชิดกับผู้คนเหมือนกับเราบ้างถึงแม้ช่วงนี้จะเกิดเรื่องน่าเสียใจขึ้นแต่ยังไงก็ได้เจอกับคนที่พิเศษมากมายอย่างแน่นอนเป็นไงบ้างโลกมนุษย์น่าสนใจใช่ไหมล่ะ จากฟูดิน่า I really can't fathom what goes on in her head sometimes. ก็คือแบบลาไปเลยไปเที่ยวเลยไม่ไปทำ ไปสืบคดี รู้อะไรมั่งฟูดิน่า เดี๋ยวเจนแพทหน้าใช่ไหมฝนตกไฟดับเพิ่งเข้าได้ว่ะช่วงนี้ยังไม่หมดหน้าฝนหรอกผมว่ามันจะเดือนตุลามันแปลกมากเลยนะจริงๆนะแต่จริงช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวหรอมันเลทไปหรือเปล่าไม่รู้ทีเดี๋ยวเรื่องสำรวจแบบค่อยเอาไว้เป็นเรื่องราวในวันต่อไปแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะสลับไปล่างดาวละเดี๋ยวฝั่ง YouTube รอแป๊บหนึ่งผมสับให้ขอ
ขออนุญาตเปิดเกมแป๊บนึงวันนี้ถือว่าเคลียร์ละทั้งเควสหลักฉาก3กับฉาก4 7 ชั่วโมงแล้วก็เควสนิวเน็ตซึ่งทัน3 ทุ่มครึ่งปีนี้เดือน8 2 หนเดือน8 2 หนแล้วค่อยไงอ่ะแค่นั้นหรอตารางจันทรคตินี่หมายความว่าไง ผมงงอ่ะส่วนกระชานิวเรตผมเปิดไปแล้ว10 โลนะแต่ว่าไม่ได้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันแพทหน้าแล้วกัน แพทหน้าพอดีหน้าเลยส่วนไลลี่รู้สึกว่าก็น่าสนใจอยู่แต่ว่าดูจากเนื้อเรื่องแล้วก็กลับไปเป็นเฉยๆอยู่ในสนใจแบบเฉยๆแต่แบบไม่มีก็ได้ไม่มีก็ดีเฮ้ยไม่มีก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะกินชินเดี๋ยวผมไปจัดการเรื่อง energy เองเวทก็ทำแล้วเดี๋ยวเราจะสับไลฟ์แป๊บนึงจันทรคติถ้ามีเดือน8 2 หนฝนจะมาช้าบางทีก็จะแรงมาตกไปหลังเดือนนี้แสดงว่าปีนี้เป็นแบบนั้นใช่ไหมโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะสับตารางดาวฝั่งทวิตน่าจะอยู่ที่เดิมแต่ฝั่ง YouTube เดี๋ยวผมสลับแป๊บนึงทำไงวะ ลุงนัทเอามาให้อยู่ว่าเป็นฮงไกสตาร์เดียวมันจะยิงเลย